אונז ווילן לערנען די הייליגע רמב"ם אין מקורותיו, אזוי ווערט אונז פאראויס געזאגט אז ער איז נישט מחדש קיין זאכן ער נעמט עס פון פלעצער, און די פלעצער נעמען עס פון פון א שכל, פון א געוויסע סברה, פון א געוויסע הכרח, אדער עטליסט א געוויסע ריזען פארוואס זיי טראכטן אזוי, אדער אזוי ווי אונז האבן גערעדט פון א געוויסע חינוך וואס לערנט אזוי אויסצוטראכטן. אדער ס'לערנט ארויס וואס איז די גוטע זאכן און נאכדעם טראכט מען פארוואס זיי זענען גוט. אונז האבן דאס מסביר געווען רייט? עניוועיס. זאגט ער נאכדעם אונז גייען טרייען צו אביסל אנהייבן צו לערנען. ער זאגט אזוי איך גיי אנהייבן איך די ענד פון די די ענד פון די ערשטע פרק שטייט יעצט גייט מען אנהייבן צו לערנען די פרקים. איז אויסגעלאשן? מ'דארף קאלן דעם מענטש. קום הער, ווילסט אים קאלן? ניין ס'איז נישט אים. איך האב דיך געגעבן די נאמבער. קאל אים אן. ווער וויל אים קאלן? גרינהוט הייסט ער. ער איז די באס פון די יוסי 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 וויאזוי הייסט ער האט מיר געשיקט זיין נאמבער. קאמפליקעיטעד איך ווייס נישט. איינער זאל אים שיקן א קאל אדער א סאמטינג און אים בעטן ער זאל מאכן עירקאנדישן. יואלי, יור ספיקינג טו די ראנג פערסאן. עניוועיס, שיק דיר זיין נאמבער, קאל אים אדער טעקסט אים אדער עפעס, כ'ווייס נישט ווער האט אדער טעקסט צו וועם. יואלי, יור אן? כ'קען אים נישט, כ'קען אים טעקסטן. דו האסט א שליחות פון די פון די ועד הדאס, און ס'איז א גרויסע שיעור און. אקעי ביז דערווייל איז נישט הייס. קאמפליקעיטעד, אקעי. נאו, מען שיק אים א מעסעדזש, איטס גאנא העלפ, איי דאנט נאו וויי איטס אזוי. אקעי, ליסן, אקעי, גייט זאגן די פרקים וואס גייט דא מקדים זיין לפי כוונתי, ס'הייסט לפי מטרתי, וואס איך האב פריער מסביר געווען, דאס איז דא אכט פרקים, פאר דעם איז די מפרשים האבן גערופן די ספר שמונה פרקים, איך האב געזען די רעבעצן, וויאזוי הייסט זי וואס האט געשריבן די. י"ד פרקים, נאו? אה, די רעבעצן וואס האט געשריבן די הקדמה צו די פירוש, מיסיס שרה קליין ברסלבי, טענה'ט בשם א צווייטע רבי אז די ווארט פרקים מיינט נישט אזוי ווי אונז רופן טשעפטערס דווקא, ס'מיינט אפשר דאס אויכעט, אבער אין זמן הרמב"ם איז פרקים איז געווען אין אראביש, עס שטייט אויף אראביש פצל אדער עפעס אזוי, און ס'מיינט עיפאריזמס. נישט טשעפטערס נאר עיפאריזמס. עיפאריזם איז די טייטש, אויף ענגליש זאגט מען עיפאריזם. אפאריזם? כ'האב נישט געוואוסט, כ'ווייס נישט. וואט דאס איט מין? מיינט אז אפאריזם. אפאריזם. אפאריזם איז טייטש אז אנשטאט זיך די מס, ס'דא צוויי אפאר וועגן פון פון מסביר זיין א זאך און אראפלייגן א זאך. כ'קען זאגן א שיעור, כ'קען ברענגען הוכחות, כ'קען זאגן פילאזאפיע און אזוי ווייטער. און ס'דא א אנדערע וועג פון אזוי ווי זאגן בקיצור, אזוי מאכן אזעלכע סטעיטמענטס פון זאכן, מאכן אזעלכע אזוי פסוקים, אזוי ווי ספר משלי, ספר משלי איז נישט קיין לאנגע הסברים, אזעלכע קורצע קורצע ווערטער. אקסיאמס? נישט אקסיאמס. איין מינוט, איך זאג דיך וואס וואס ער זאגט, לאמיך אויספירן. און אינסטעד פון מסביר זיין באריכות, זאגט מען בקיצור אזוי ווי סיכום כללי מיט א שיינע וועג, אדער לאו דווקא א שיינע וועג, וואס איז די אזוי ווי די מסקנות הדברים וואס מ'זאל קענען געדענקען, אזוי טייטשט. טענה'ט ער געווען די טייטש פון די ווארט פרקים, און ס'איז אמת למשל אז די די ספר וואס די רמב"ם מאכט די מערסטע נאך דא, וואס איז פון אלפאראבי, וואס הייסט פאליטיקל אפאריזמס, אזוי האבן זיי עס איבערגעטייטשט, די מענטשן וואס האבן עס איבערגעטייטשט, אויף לשון הקודש פרקי המדינאי, פרקי המדינה, הער אויס הער אויס איין מינוט, איך ווייס אז כ'האב נישט פארגעסן פון דיין קשיא. כ'האב געטראכט אויכעט, נישט נאר איך. על כל פנים, און די ווארט, און זיי טענה'ן אז אז לכאורה די רמב"ם, ווען ער גייט אין די, ווען ער שרייבט דעם ספר, ווען ער שרייבט אז ער גייט שרייבן פרקים, דארפסטו פארשטיין א סעקאנד, אז ווען איינער זאגט איך גיי דיך שרייבן פרקים, ס'איז אביסל פאני זאך צו זאגן אז איך גיי שרייבן טשעפטערס. קענסט זאגן איך גיי שרייבן ביאורים, ס'גייט זיין צוטיילט אין טשעפטערס. יעדע בוק איז טשעפטערס, קיינער זאגט נישט איך גיי שרייבן טשעפטערס. ס'איז א פאני זאך צו שרייבן. איך ווייס נישט קיין שום בוק וואס הייסט די עיט טשעפטערס, אפילו די רמב"ם האט זיך אזוי גערופן, ס'איז נאר די עיט טשעפטערס, אבער אויך איך קיינער זאגט נישט, איך גיי נישט ארום זאגן, איך גיי דיך שרייבן אפאר טשעפטערס, איך גיי דיך שרייבן אפאר מאמרים אדער אפאר טשעפטערס, פשוט א וועג וויאזוי מ'צוטיילט א בוק, אז מ'וויל עס צוטיילן, אפאר פעידזשעס, ס'האט נישט קיין טעם, ס'מאכט אביסל נישט קיין סענס. ענד דערפאר אויב מען טראכט, אויב מען טראכט. האב איך יעצט געליינט, והנני מתחיל עתה, דאס איז וואס ער זאגט, והנני מתחיל עתה בזכירת הפרקים אשר ראיתי להקדימם המה לפי כוונתי, והם שמונה פרקים, אקעי? הם שמונה פרקים איז די גאנצע רמב"ם אלץ. צדיק. דו קענסט אז איך זאג דיך איך האב דיר געפרעגט א בעיסיק שאלה, ס'איז אביסל פאני, לויט ווי אונז פארשטייען פרקים אז ס'איז פשוט א וועג וואס צו טיילן א זאך, ווי פרקים משניות, ס'מיינט סך הכל א פרק מיינט אזוי א חלק, א שטיקל. איך גיי דיך שרייבן אכט שטיק אפאר שטיקלעך, ער זאגט נישט, נאכדעם זאגט ער ס'איז דא אכט, איך גיי דיך זאגן אפאר שטיקלעך, ס'איז אביסל פאני, אויב מען טראכט לויט די מענטשן זאגן אז לפחות במקור פרק איז געווען א סטייל פון שרייבן בעצם, מען קען שרייבן אנדערע ווערטער, מען קען שרייבן א בוק פון, יא די רמב"ם משנה תורה זאגט אויך ער גייט שרייבן פרקים, די רמב"ם, איין מינוט, אויב מען זאגט אזוי ווי זיי זאגן. אז דאס איז א געוויסע סטייל פון שרייבן, דאס הייסט מען קען שרייבן א פרק, למשל ס'דא אזא מושג וואס הייסט א פירוש, יא? יא? יא יא איך ווייס. ס'דא א מושג וואס הייסט א פירוש, אויב ס'דא פארשידענע מושגים, יא איך שרייב א ספר, איך קען דיך זאגן וועלכע זשאנרע איך שרייב, וועלכע סארט סטייל שרייבן, איך קען שרייבן א פירוש אויף איינעם אנדערש'ס ספר, וואס רוב שמונה פרקים איז דאך בעצם דאס, א פירוש אויף איינעם אנדערש'ס ספר. איך קען שרייבן א הקדמה, אונז האבן געלערנט שוין אז א הקדמה אדער א פתיחה איז א געוויסע א געוויסע קאנצעפט, איך קען שרייבן. איך ווייס. איך קען שרייבן א דיאלאג, איך קען שרייבן א פילאסעפי ארטיקל, איך קען שרייבן זייער אסאך זאכן. עס איז דא איין סארט זאך וואס הייסט פרקים. יעצט זאגן ענק א קשיא אז דאס איז נישט אזוי קורצע אפאריזמס אזוי ווי מ'וואלט זיך פארגעשטעלט. דאס איז נישט אזא קשיא קודם כל. פארוואס? ווייל ס'מוז נישט זיין. דאס איינער שרייבט א אפאריזם און עס נעמט אים א לאנגע צייט ווייל ער דארף זאגן אסאך זאכן, מיינט נאכנישט אז עס איז נישט דאס. ס'איז אפשר נישט אזוי קונצליך געשריבן, ס'מוז נישט זיין קונצליך געשריבן, אבער די איין זאך, איין תנאי פון אפאריזם וואס איז יא מקיים איז, אז אין דעם ספר כמעט, חוץ פון, אפשר, איך מיין אזוי אפשר צוויי פרקים אין די גאנצע אין די גאנצע חיבור דא, האבן דיסקאשענס, ס'איז נישטא קיין דיסקאשענס, אלעס אזוי ווי מיר האבן געלערנט אפאר מאל, די רמב"ם זאגט זאכן, ער מאכט א סאמערי פון א גאנצע תורה, פון א גאנצע חכמה, און ער מאכט עס זייער קורץ, און ער זאגט דיך אזוי איז עס איינס צוויי דריי פיר, למשל די ערשטע פרק. למשל די ערשטע פרק איז דא פינף חלקי הנפש, זיי הייסן אזוי און אזוי, זיי טוען אזוי און אזוי, געפארן ווייטער. דאס ער איז מאריך, אבער נישט די סארט אריכות פון דיסקאשען, מ'קען זאגן אז ס'דא א ספר וואס הייסט א דיסקאשען, ער גייט פרעגן קשיות און זאגן תירוצים און ברענגען ראיות און מסביר זיין זאכן, די ספר טוט עס נישט, און נישט נאר די ספר טוט עס נישט, נאר כמעט קיין איין ספר פון די רמב"ם טוט עס נישט, מ'קען דן זיין, מ'קען דן זיין אויף מורה נבוכים אויב ס'טוט עס, די רמב"ם ביי די וועי. אויב איך געדענק, דארף איך עס קוקן אין די הקדמה פון מורה נבוכים, ער רופט עס אויך פרקים. סאו אפשר דאס א אדער דאס א קשיא אויף די טעאריע, אדער. דאס איז ביידע טרענסלעיטעד, דא איז עס לשון קודש. יא אבער די זעלבע ווארט פצ"ל אין פצ"ל על פצ"ל. איך זאג דאך אבער למשל אין מורה נבוכים שטייט אין די הקדמה, איך וויל טאקע זעהן וואס עס שטייט, אויב מען קוקט אין די הקדמה פון מורה נבוכים ווי ער שרייבט. וואס איך מיין. יא יא דאנט ווארי איך קען קוקן די אראביש אויך דאס וואס זייער שטארק. נישט קיין פראבלעם. דאס איז די בריוו, די ערשטע בריוו, אבער אין דעם בריוו, דעם עפיסטל איז דאך טייטש א בריוו. אין די בריוו שטייט אזוי, ושמתיו פרקים מפורדים. נאר אויב דו קוקסט, איך האב נישט דא די אראביש, אבער מסתמא ס'שטייט, איך געדענק אז עס ענדיגט די זעלבע שורש אין אראביש דא אויכעט. ער זאגט אז ער גייט עס מאכן פרקים. סאו על כל פנים, איך ווייס נישט, אבער דאס איז, איך ווייס נישט, יא, שכוח. איך ווייס נישט ווי אמת די ווארט איז, אבער וואס איז אימפארטענט. הער אויס, הער אויס, הער אויס. איך האב נישט געמאכט קיין מיסטעיק. ס'איז זייער אימפארטענט. פארוואס איז עס זייער אימפארטענט? ווייל אפילו אויב די טייטש איז נישט אינגאנצן אמת, ס'איז זיכער אביסל אמת, ווייל די לענגווידזש וויאזוי ער שרייבט זעסטו אז ער מיינט ווען ער זאגט פרקים א סערטען סטייל פון שרייבן. ווייל זייער ווייניג מענטשן ווען זיי שרייבן א בוק, איך גיי שרייבן אפאר פרקים, איך מיין איך גיי שרייבן די תוכן, ס'גייט זיין צוטיילט אזוי יעדע ספר, איך גיי שרייבן אפאר פעידזשעס, ס'מאכט נישט עכט סענס. צווייט איז איין זאך, קודם מ'דארף זיך קענען מדייק זיין יעדע ווארט און ס'זאל מאכן סענס, און אויב מ'ווייסט די, אסאך מאל מ'ווייסט די בעיסיק קאנטעקסט אז ס'איז דא אזא סארט סטייל פון שרייבן, הייבט עס אן צו מאכן סענס אפילו ס'איז נישט דווקא מדויק, אפילו ער גייט נישט ממש אין די סטייל, ער מאכט נישט אינגאנצן נאך, ער גייט נאך א ספר וואס איז ממש יענע סטייל, ער גייט מאכן אביסל אנדערש, בסדר, ס'נאך אלץ מאכט סענס. צווייט, קודם כל. צווייטנס כל, איז עס זייער וויכטיג וועגן. אה, כ'ווייס, אפשר האט ער געפלאנט פאר דעם ווי ס'האט יעצט א. נישט קיין חילוק. צווייטנס איז עס וויכטיג. צווייטנס איז עס וויכטיג, מ'קען קוקן אין די כתב יד אויב ס'שטייט צוגעשריבן. צווייטנס איז עס וויכטיג ווייל. צווייטנס איז עס וויכטיג. ווייל אזוי ווי אונז לערנען כסדר, און ס'איז א זאך וואס די עולם דארף כאפן, אז דער רמב"ם איז נישט קיין, שרייבט נישט קיין פיליזאפיע ספרים, כמעט קיינמאל נישט, אזוי ווי מ'זאגט מ'קען מתווכח זיין זיך אויף מורה נבוכים, אבער אלע אנדערע ספרים וואס דער רמב"ם שרייבט זענען מסקנות אויף פיליזאפיע, זייער ווייט פון פיליזאפיע, ווי אונז האבן גערעדט אז ווען ער זאגט שמע אמת מי שאמרו, דארף מען אים גלייבן, ווייל דער ברענגט נישט די ראיה, ווען ער וואלט געברענגט די ראיה וואלט מען נישט געדארפט האבן דעם שמע אמת מי שאמרו, וועסט דאך אליינס זען, אבער ער זאגט נישט וואס גארנישט וואס מ'קען אליינס זען. ער זאגט נאר די מסקנא, אזוי ווי ער זאגט טאקע, אויב מען וויל שוין דווקא מדייק זיין איז די פרקים פון משנה תורה אזוי ווי די פרקים פון משניות, משנה תורה גייט דאך די סדר פון משניות, עס הייסט פרקים אזוי ווי די משניות הייסט פרקים, זענען אויכעט נאר מסקנות, נאר הלכה למעשה, ער זאגט דאך נישט פארוואס, רייט? ס'איז נישט קיין ספר פון חכמה אין א געוויסע זין, ס'איז א ספר פון הנהגה. יעדע סוף איז דא אלעמאל ביאורים און דאס. עס איז דא אסאך זאכן וואס אונז האבן גערעדט די סדר און אנדערע זאכן אבער די עיקר סטייל פון די ספר איז נישט קיין ספר פון עיון, נישט קיין ספר פון פארשטיין, ס'איז א ספר פון דיך זאגן הלכה, עס איז זייער יוספול, ס'איז די עיקר מעלה דערפון איז עס איז די רמב"ם. אויף אידיש זאגט מען די רמב"ם איז געווען איז א זייער גוטער טיטשער, א טיטשער פון וואס? פון די תוכן הדברים וואס ער וויל דיך אויסלערנען ווייל ער ארגאניזירט עס, ער זאגט עס קלאר, אזוי ווי ער זאגט אפילו די נעמען גייט דיך קאנפיוזן ווייס איך כ'וועל זאגן אן די נעמען, אבער וואס ער איז נישט איז א פילאזאף, נישט אין די וועג וויאזוי ער שרייבט זיינע ספרים, נישט געשריבן באופן פילאזאפיש, נישט אזוי ווי יעדער איינער זאגט די רמב"ם שרייבט פילאזאפיש, דער רמב"ם שרייבט קיינמאל נישט פילאזאפיש, כמעט קיינמאל נישט. אויך ער שרייבט יסודי התורה באופן של הלכה למעשה, אזוי איז אזוי איז אזוי איז עס. פאר דעם איז דאך א. יא עקזעקטלי, פאר דעם איז א גרויסע פראבלעם אז אלע מענטשן וואס לערנען רמב"ם אדער ווערן זיי חסידים פון די רמב"ם אדער מתנגדים פון די רמב"ם, ביידע פון די זאכן זענען יוסלעס לענין פיליזאפיע, לענין שכל אמיתי, לענין שכל עיוני. ווייל שכל מיינט אז מ'דארף לערנען פארוואס איז יעדע זאך, ווי קומט יעדע זאך, מהיכי תיתי, און וואס איז בכלל די סברא פארוואס זאל מען איינס אזוי זאגן, און רוב מענטשן, ס'איז א משונה'דיגע פאני זאך, וואס רוב מענטשן, כולל די גרויסע פראפעסארן און רוב פון זיי וואס לערנען רמב"ם און זענען מתווכח צו די רמב"ם האט געזאגט אהער צו ער האט געזאגט אהין, צו ער איז געווען ראדיקאל אדער נישט ראדיקאל, צו ער איז געווען חסידיש אדער ליטוויש, אדער ציוניש אדער קנאיש, אדער. פילאסאפיש אדער פרום אדער קדמת עולם אדער נישט קדמת עולם, אלל די דיסקאשענס העוו נאטינג טו דו וויט די טרוט, זיי האבן נאטינג טו דו וויט די וועי אוו פיינדינג אוט טרוט וואס איז פילאסאפי וואס מיינט אז מען זוכט פון וואו ס'קומט, פארוואס פארוואס זאל מען אזוי טראכטן, ס'אלץ האט צו טון צו מ'קען מדייק זיין פון די לשון וואס ער האט געזאגט אזוי צו מ'קען מדייק זיין אזוי, אקעי, ס'אלץ אמונה מקבלה, צו מ'קען מקבל זיין פון די רמב"ם אזוי צו מ'קען מקבל זיין פון אים אזוי, אבער וואס די רמב"ם וואס מיינט צו לערנען אמת'דיג, וואס מיינט צו טראכטן אמת'דיג, וואס איז די שלימות פון א מענטש באופן עיוני, איז. צו טראכטן אליינס, און דער רמב"ם טוט נישט דאס קיינמאל טראכטן אליינס, און עס איז נישט די סארט ספר וואס ער שרייבט, ער מאכט נישט קיין קאנווערסעישאן מיט דיך, ער טרייט דיך נישט צו פראוון גארנישט קיינמאל נישט, כמעט קיינמאל נישט, אגעין, איי טינק ער האט מורא, און ממילא מען קען נישט פון דעם לערנען גארנישט אויב מען וויל לערנען פארוואס, אין אנדערע ווערטער אזוי ווי אין הלכה איז דא שליש בתלמוד, שליש בתלמוד זאגט דער רמב"ם איז טייטש ידיעת סיבת ההלכות, שרשי ההלכות, פון ווי קומט דאס אין דער תורה, וואס איז די סברה, וואס דאס איז די עיקר הלימוד, דער רמב"ם זאגט אז מען דארף מאכן שליש במקרא שליש במשנה שליש בתלמוד, דאס איז נאר בתחילת לימודו של אדם כדי, האט ער געזאגט, כדי צו לערנען, דו דארפסט האבן, דארפסט דארף האבן די קלארקייט, איינער האט נישט די מקרא און די משנה וואס איז די בעיסיק, מקרא מיינט די מקורות, משנה מיינט די בעיסיק בנין פון די הלכות ווי ס'זעט אויס, די סטראקטשער, איטס גאנע בי ווערי הארד פאר הים טו דו תלמוד, און אזוי ווי היינטיגע ישיבות. וואס זיי טוען נאר תלמוד און נישט מקרא און משנה, און זיי האבן א היתר פון רבינו תם אז ס'איז אינקלודעד שטותים, ס'איז ווייל די ווארט פון מקרא און משנה מיינט נישט צו האבן אפאר פסוקים אין די קאפ, ס'איז דאך א גאנצע קאנצעפט, מקרא מיינט אז ס'איז דא כתובים, ס'איז דא מקורות פון ווי אלעס קומט, און משנה מיינט אז ס'איז דא א געוויסע קלארקייט, ס'איז דא א געוויסע בנין, ס'איז דא זרעים מועד נשים נזיקין, יעדע איינע פון מסכתות, די גאנצע סדר, דאס באקומט מען נישט פון לערנען גמרא, תלמוד בבלי. תלמוד בבלי איז א גאנץ אנדערע לימוד און ס'איז די עיקר הלימוד, אבער מ'דארף מקדים זיין מקרא ומשנה, אדער שליש שליש, אזוי ווי די גמרא לערנט אין קידושין בתחילת לימודו, און די עיקר וואס מ'טוט תלמוד מיינט נאכדעם וואס מ'קען דאס אלעס, אדער היינט האט מען שוין געלערנט אויף די נושא גענוג, דעמאלטס קען מען פארשטיין פארוואס, ווי קומט עס בכלל, און דאס איז וואס תלמוד איז, רייט? און אויך נישט אזוי ווי מ'לערנט היינט גמרא, ווייל אונז לערנען גמרא כאילו וואלט עס געווען נאך א שטיקל משנה, מ'דארף גלייבן יעדע שטיקל גמרא, אויב איינער מיינט מ'דארף גלייבן יעדע שטיקל גמרא, האט ער נאכנישט אנגעהויבן צו מקיים זיין שליש בתלמוד. אמת? ווייל תלמוד מיינט אז מ'דארף נישט גלייבן, תלמוד מיינט אז מ'דארף פארשטיין. משנה דארף מען גלייבן, משנה דארף מען מקבל זיין, אזוי ווי רש"י זאגט דאס איז חכמה ובינה, יא חכמה מיינט מקבל זיין, קלאר, משנה, ס'דארף זיין קלאר, ס'דארף זיין סדורה בפיו, ס'דארף זיין קלאר, דארף עס קענען אויסענווייניג, און נאכדעם דארף מען מבין דבר מתוך דבר, פארשטיין די סברא פארוואס. דאס איז לגבי כל התורה כולה, און זיכער בפרט לגבי וואס דער רמב"ם אליינס זאגט דארט אז די עיקר תלמוד איז די פרדס, יא, צו פארשטיין סודות התורה, צו פארשטיין די. מוסר און מעטאפיזיקס און אזוי ווייטער. און זיכער אז די עיקר הבנה און איז צו טוהן די תלמוד. דזשאסט סאו יו נאוטיס סאמטינג. איז צו טוהן? איז צו עוסק זיין בתלמוד. רוב צייט דארף מען עוסק זיין בתלמוד און בפרט בזמן הזה. אויב איינער גלייבט סתם וואס די רמב"ם זאגט איז איין זאך. אבער אונז וואוינען דאך אין א וועלט וואס מען גלייבט נישט וואס די רמב"ם זאגט. סיי פאר פרומע ריזענס און סיי פאר פרייע ריזענס. אלע מענטשן זאגן אה די רמב"ם זאגט נאך פון אריסטו, די רמב"ם זאגט סתם. זייער גוט, די רמב"ם זאגט נישט נאך פון אריסטו. ניין ער זאגט נאך, אבער ער האט דאך געהאט א ריזען פארוואס צו טראכטן, אדער אריסטו אליינס האט געהאט א ריזען פארוואס צו טראכטן אלעס, און די רמב"ם האט געלערנט די ריזענס, ווען ער האט געלערנט באופן פון פילאזאפיע האט ער געלערנט די אלע ריזענס פון די אלע זאכן. עס איז זייער בארינג און רוב שיעורים אויף רמב"ם. און אויף כל התורה כולה, באופן כללי איז נאר וואס מען דארף גלייבן, אדער וואס מען מעג גלייבן, דער רמב"ם האט געגעבן א היתר צו זיין אזא גרויסע אפיקורס אדער נאר געגעבן א היתר צו זיין א 70 פראצענט אפיקורס, יא? און דאס איז זייער נישט אינטערעסאנט ווייל מיר זוכן נישט קיין היתרים, מיר זוכן צו פארשטיין, בעיסיק קוריאסיטי, צו זוכן פארשטיין, און דאס איז א האול דיפרענט ספר, דער רמב"ם טוט דאס נישט, באט מען קען פון זיין כתבים אנקומען צו די זאכן, וויבאלד אזוי ווי דער רמב"ם ווען מען לערנט רמב"ם אין משנה תורה, מען קען קוקן אין כסף משנה און זען פון וואו ס'קומט און נאכקוקן די גמרא און פארשטיין, אזוי דארף איינער שרייבן בעזרת השם א כסף משנה אויף ספר המדע אדער אויף שמונה פרקים און אזוי ווייטער, ווי זיי שטיין דבר זה האט ער גענומען לכאורה פון דעם שטיקל אריסטו, און עס איז לכאורה דא א סתירה, מ'דארף פארשטיין ווי אזוי פארוואס האט ער געמאכט אזוי די מסקנא. דאס איז מורה נבוכים איז נאט דעט. ס'איז אסאך זאכן אבער נישט דאס. וואס פסק'נט ער דא ווי אריסטו און דא ווי א פאראבי? עקזעקטלי! ניין ניין עקזעקטלי! מ'דארף מאכן אזא פירוש! ווייל אנישט פארשטייט מען דאך גארנישט! אזוי ווי דער אזוי ווי דער רא"ש האט געזאגט, ער האט געהערט פון א גרויסן זקן אין בארצעלאנא, יא קען די תשובת הרא"ש, האט געזאגט א אלטע איד אין בארצעלאנא, א גרויסע תלמיד חכם האט אים געזאגט. זאגט דאס איז דער רשב"א. אז. ס'קען זיין, יא? קען זיין. ווי זאגט מען? אז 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 ער האט געלערנט אפאר סדרים גמרא, נאכדעם האט ער געלערנט רמב"ם, פארשטייט זייער גוט די רמב"ם. ס'דא סדרים וואס ער האט נישט געלערנט, קדשים, איך ווייס זאכן וואס ער האט נישט געלערנט אין די גמרא, ער קוקט רמב"ם, ער פארשטייט אלע ווערטער אבער ער ווייסט נישט וואס גייט דארט פאר, ער פארשטייט נישט בכלל, ווייל ער ווייסט נישט די שורש, די רמב"ם איז זייער יוזפול, דאס איז די רא"ש, אקעי די רמב"ם האלט נישט אזוי, ס'איז א גאנצע ענין, אבער די פוינט איז אז די זעלבע זאך איז ווער ס'האט נישט געליינט אריסטו האט נישט געליינט די אלע זאכן, ס'איז זיכער אז ער פארשטייט נישט די רמב"ם'ס מסקנות, דערפאר מ'דארף אביסל דאס טוהן. אבער די רמב"ם דיסעגריס. די הייליגע רמב"ם דאזענט דיסעגרי. די רמב"ם האלט אז עס איז מען דארף קודם טוהן משנה, און יעדע איינער איז מודה מיט דעם. די רשב"א איז קיינער נישט מחולק אז די רמב"ם איז גוט צו לערנען אין חדר. די רא"ש אליינס איז מודה. די רא"ש אליינס האט געשריבן א ספר קיצור פסקי הרא"ש, כ'מיין קיצור פסקי הרא"ש האט ער נישט געשריבן אבער רא"ש די היז סאן ראוט איט, באט די רא"ש אליינס איז א קיצור פסקי הגמרא וואס מען קען אויך נישט פארשטיין אן די גמרא. פארוואס האט ער עס געשריבן? פאר די תלמידים. ער איז אויך געווען אינטערעסירט און זיין זון האט געמאכט טור און געמאכט קיצור פסקי הרא"ש. איטס א סידור, איטס א, ווייל מ'דארף האבן משנה, פאר דעם זאג איך, ס'איז נישט, ס'איז נישט ריכטיג אז תלמוד איז משונה'דיג וויכטיג, אבער אויך משנה, וועגן דעם, דאס איז אויך א תירוץ, א אינטערעסאנטע שאלה וואס איינער האט מיך געפרעגט, כ'דענק ס'איז מרמז עפעס קאנעקטעד צו דעם, אז ס'איז זייער אינטערעסאנט, דער רמב"ם האט געשריבן שמונה פרקים ווען ער איז געווען צוואנציג, איך ווייס, וואטעווער, אין היז טווענטיס. יא, אבער די גאנצע, ס'איז געווען געענדיגט ווען ער איז געווען ביי ביי טווענטי סעווען איי טינק איט וואס דאן, די פירוש המשנה. נו נו, געעדיטעט, אבער עס איז א אינטערעסאנטע זאך, האב איך שוין נאך, האב שוין נאכגעזאגט דאס פון כ'דענק נישט וועם, הרב שילת אדער איינער אנדערש, אה איך מיין ער, הרב שווארץ אדער הרב שילת האבן באמערקט אז דער רמב"ם אין עניני הלכה מאכט זיך אז ער איז חוזר, ער האט געמיינט אז די הלכה איז אזוי, ער טוישט זיין מיינד, כ'ווייס נישט וויפיל מאל, באט מסתמא צענדליגע מאל, יא, און אויך אין משנה תורה טוישט ער פון פירוש המשנה, ס'איז דא אמאל וואס מ'ווייסט נישט ס'איז א סתירה אבער אמאל זאגט ער בפירוש כ'האב חוזר געווען. אפילו נאך משנה תורה האט עס אפילו אפילו נאך משנה תורה סאמטיימס האט ער חוזר געווען און געטוישט און געפיקסט. און מען קען זען מען קען זען יא יא און מען קען זען אין פירוש המשנה אין די כתב יד סאמטיימס ער מעקט אויס און ער שרייבט אנדערש די הלכה. איז אבער אקעי סאו אויך ביי די וועי האו מעני האו מאטש פערסענט איז איט? כ'מיין אז פון אזוי 10,000 פסקים, 10,000 פסקים וואס ער האט געהאט, האט ער חוזר געווען פון 17, כ'מיין, איי דזשאסט מעיד אפ נאמבערס, באט איטס סאמטינג. וויפיל פסקים איז דא אין רמב"ם? הונדערט טויזנט. הונדרעט טויזנט? איך ווייס נישט, איים מעיקינג אפ נאמבערס, כ'האב נישט קיין אהנונג, קענסט זיין. כ'זאג אז ס'איז די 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 פערסענטעדזש איז פראבעבלי ווערי סמאל, איטס א ליטעל פאני טו מעיק איט אינטו א האול טינג. איטס פראבעבלי ווערי סמאל. רייט? בערך ווי די רמב"ם האט אמאל געזאגט אז אין גאנץ רי"ף איז דא בערך דרייסיג מיסטעיקס. עניוועיס. יא. ס'שטימט נישט ווייל ער דינגט זיך מער מאל אויף די רי"ף ווי דעם, באט אקעי. יעצט. האלט נישט אז ס'איז א מיסטעיק, בחינת דינגט זיך מיינט נישט אז ס'איז א מיסטעיק. קען זיין דאס האט ער געשריבן קודם, האט ער געלערנט מער האט ער געזען מער מיסטעיקס. אויך אמת, אין א לעטער. איי טינק. יעצט אקעי, אבער נאכדעם האט מען באמערקט אז אין עניני השקפה, המכונה השקפה, אין עניני דעות, איז ער קיינמאל נישט חוזר, נישטא קיין איין הגהה אין שמונה פרקים, אדער אין די הקדמה פון פירוש המשנה, אדער אין דיוק במקרא, ס'דא איין הגהה אין דיוק במקרא, יא יא, באט איטס נאט ריעלי א חזרה, באט באופן כללי. נישט אזוי, ער האט אויסגעמעקט צו די זאכן. ס'דא, ס'דא, אבער מעקן און טוישן זיין מיינד, טוישט ער זיין מיינד געווענטליך, און אויב עפעס אין הלכות און אזוי קלייניקייטן כאילו, פרטים, אבער זיין בעיסיק איידיעס אוו לייף, היז בעיסיק איידיעס אוו לייף אר עקסטרימלי קאנסיסטענט, פון ווען ער איז געווען זיבעצן ביז ווען ער איז געווען 65, אר וואטעווער עידזש הי ראוט די מורה נבוכים, ער זאגט ער די זעלבע זאך. נישט די זעלבע זאך, באט. סאו ס'איז דא אידן וואס מיינען, הער אויס, ס'איז דא אידן וואס מיינען אז דאס איז א קשיא. ווייל אונז האבן, אונז האט מען איינגערעדט, דער רמב"ם הלכות זאגט עס, אויב ווילסט מיך פראוון אז כ'בין ראנג, איך בין חוזר גלייך. נישט קיין עקשן, יא, ס'איז דאך א מעלה אז איינער זאל מודה זיין על האמת. איז ממילא אונז וואלט, אונז האבן א געוויסע הערכה פאר מענטשן וואס איז נישט קיין קיען, יא, א קי טוט עסט יעדן טאג די זעלבע שטרוי, א מענטש ער טוישט זיין מיינד. און אויב אונז זאלן זען אז איינער ווען ער איז געווען יונג איז ער געווען חסידיש, נאכדעם איז ער געווען אלט איז ער געווען ליטוויש, נאכדעם איז געווען נאך עלטער איז ער געווען ספרדיש. וואס? הערסט נישט וואס איך זאג? אונז האבן עפעס א מאדנע זאך צו מעריך זיין אזעלכע מענטשן, נישט אונז, ס'מאכט סענס. מיינט איך ווייס. ס'מאכט סענס, הי גרו אפ און איז געבליבן מיט די זעלבע נארישקייט וואס ער איז געווען 17. און דא דער גרויסער רמב"ם איז געווען געבליבן מיט די זעלבע נארישקייט ווען ער איז געווען 17, ער האלט נאך אלץ ביי די 45, אדער 65. גוטע קשיא? יא נו. ס'פאסט נישט צו מיין קשיא? קיינמאל נישט צוריקגעצויגן, מיינט ס'מאכט א סענס? קען מען זיין קלוגער? כ'האף אז ער איז געווארן קלוגער. נו. באט ער טשעינדזשט נישט זיין מיינד. הי דאזענט גאו אראונד טשעינדזשינג היז מיינד. הי דאזענט גאו אראונד טינקינג. נישט קיין מעלה. אה, דו זאגסט אזעלכע זאכן. זייער גוט. זאל איך דיר זאגן צוויי זאכן. קודם כל, טשעינדזשינג יור מיינד איז אוועררעיטעד. באט ביסיידס פאר דעט. אבער וואס איך וויל זאגן מער נוגע צו אונזער נושא איז. אז דארפסט דיך געדענקען, ס'איז נישט, קודם כל ס'איז נישט אמת, רמב"ם טשעינדזשט זיכער זיין מיינד זייער אסאך מאל, אבער וויפיל ער האט געלערנט, ווייל עס קען דאך נישט זיין, עס קען דאך נישט זיין אז איינער לערנט און ער לערנט נישט נייע זאכן, ס'איז ממש אז ער פארברענגט די צייט, אויב ער האט געלערנט אדער געליינט, און ס'איז זיכער אז די חכמות וואס ער איז עוסק אין, זענען נישט זאכן וואס איז גרינג צו כאפן ווען מ'ליינט זיי איינמאל ווען מ'איז 18, און בעיסיקלי אימפאסיבל. יו קוד ריעד סאמעריס אוו דעם ווען יור עיטין ענד סארט אוו ריפיעט איט נייסלי, באט צו אמת'דיג פארשטיין, די רגע וואס מ'הייבט אן צו אמת'דיג עפענען די שאלות, הייבט מען אן צו זען אז דאס זענען שווערע שאלות. ענד דער אלל מאטש מאר אפען דען דעי סיעם טו בי ווען יו ריעד די סאמעריס, און ס'איז זיכער מ'זעט קלאר ביי די וועי אז די רמב"ם האט דאס געטון, און אין מורה נבוכים אסאך מאל זענען רמב"ם זייער קלאר אז די שאלות זענען אמת'דיג אסאך מער אפען ווי זיי זעען אויס, און אפילו ווי ער אליינס זאגט אדער אפילו ווי אזוי די פילאסאפן אליינס מאכן זיך סאמטיימס, נישט די פילאסאפן באט די מענטשן וואס זענען מסכם מיט די פילאסאפן, וואס זאגן שיטת אריסטו איז אזוי שיטת אריסטו שיטת פלעטו איז אזוי, איינע פון די רמב"ם'ס גרויסע מאווס אין. אין חלק ב' אין די שמועס פון קדמות העולם איז צו זאגן, אה, קאם דאון, נישטא קיין שיטת אריסטו, ס'דא סברות אריסטו אהער, סברות אריסטו אהין, און פארשטייט זיך האט ער אן אדזשענדע דא, אבער ער איז גערעכט, און דאס איז אמת'דיג, און ער טוט עס ביי די וועי בעקווארדס אויך, ער זאגט, ער טוט עס אויך פארקערט, מענטשן גייען עס דא, ווי זאך, ס'דא פיר פרופס אז ס'דא א גאט, זאגט דער רמב"ם, איך הער, אבער מ'קען זיך מתווכח זיין אויף דעם, מ'קען זיך מתווכח זיין אויף יענעם, ס'איז נישט אזוי פשוט ווי דו מיינסט. ווייל דאס מיינט דאך טראכטן, טראכטן מיינט דאך צו עפענען זאכן, צו זיין קיוריעס, נישט צו זוכן מסקנות, נישט צו זיין סטאק אין מסקנות, אפשר זוכן מסקנות, נישט זיין סטאק אין מסקנות. סאו דאס איז זיכער אמת אז אויב ער האט געלערנט, און ער האט טאקע געלערנט און פארקערט, און די סארט לימוד וואס ער האט געלערנט, איז ווי שפעטער ווי מער מער מען לערנט ווערט מען מער אפן, ווערט עס מער קאמפליקעיטעד, ווערט מען, און נאו, נאו, וואט באט וואט איט דאזענט מין איז, דעט יו סוויטש סיסטעמס. וואט איט דאזענט מין איז אז ס'איז א סתירה מיט די משנה. דו דארפסט דאך פארשטיין, די פרעמיס דא איז, אזוי האבן מיר געלערנט די פרעמיס לגבי קבל האמת ממי שאמרה למשל, אז קודם דארף מען לערנען משנה און נאכדעם תלמוד, רייט? נאו דאס איז לכאורה די אירעשענעל סדר. ווייל ווער זאגט אז די משנה איז גערעכט? וויאזוי קען מען אן א, איך האב דאך א פראבלעם, גיי נעם עני טינעידזשער און זאג אים קום הער, איך קען דיך מסביר זיין, מען דארף לערנען אלעס, זייער גוט, מען דארף וודאי תלמוד, ווער זאגט, דאס איז וואס תלמוד טוט, דעטס וואט די גרויסע טאטעס טוען אין ישיבה א גאנצע טאג, זיי פרעגן ווער זאגט אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, ווער זאגט אפשר נישט, אפשר איז דא צוויי, אפשר איז דא זירא, דאס איז וואס מען טוט אין ישיבה. אבער ער זאגט נו, זאגט דער יונגל אקעי, סאו פאר איך ווייס אז ס'איז דא א גאט, פארוואס זאל איך לערנען חומש רש"י, זאגט מען ניין, קום אהער. לעולם משתלש אדם שנותיו, שליש במשנה, שליש במקרא, שליש במשנה, שליש בתלמוד. קודם וועסטו לערנען גאנץ כל התורה כולה, וועסט לערנען משנה. זאגט דער רמב"ם, קודם וועסטו ממלא זיין קריאת הכתוב, וועסט לערנען אלע מקרא און אלע משנה, וועסט קלאר זיין אין דעם, נאכדעם וועסטו אנהייבן דן זיין פארוואס די גאנצע זאך איז אמת, צו ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, צו ס'איז צו ער געגעבן די תורה, וואס ער מיינט, רייט? איט סאונדס וויערד, רייט? ס'סאונדט וויערד, רייט? זייער גוט. און נישט נאר דעם, איך קען דיך זאגן א שארפערע זאך. ווייסטו וואס? פארגעס פון משנה, שליש במשנה און אזוי ווייטער. איך קען דיך, וואס, איך קען דיך רעדן פון סייענס. איך קען דיך רעדן פון פיזיקס. לאמיר זאגן ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט פיזיקס, פון ספר הפיזיקס פון אריסטו. יא? זאגט דער רמב"ם אז דאס איז די סדר הלימוד. איך וועל דיך זאגן וויאזוי עס צו לערנען. קודם לאמיר מאכן א סאמערי. מיר קענען אין דריי פעידזשעס מאכן א סיכום פון די גאנצע זאך. דער רמב"ם אליינס האט געמאכט א זייער פעימאס סיכום פון דעם. די פוינט דערפון איז פשוט צו קענען לערנען. מורה נבוכים חלק ב', די פתיחה, די חלק די הקדמה דערצו, און 26 הנחות. און דאס איז א סיכום פון ספר הפיזיקס לאריסטו. יעצט, ואידך זיל גמור, יעצט וואס איך האב דיך געזאגט די מסקנא, יעצט קענסטו גיין זוכן צו ס'איז טאקע אמת. אריסטו האט געשריבן א גאנצע ספר, פאר יעדע פרט איז ער חוקר, ווער זאגט אפשר איינער זאגט אזוי, ס'איז דא צוויי שיטות, ס'איז דא צוויי דריי חקירות, און אזוי ווייטער. אבער קודם לאמיר טון פארקערט, קודם לאמיר זאגן די בקיצור המסקנא. און ער זאגט קלאר, איך גיי דיך נישט, דו ווילסט הוכחות? דו ווילסט פארשטיין פארוואס? לערן דאס וועט מען לערנען שפעטער. קודם וועל איך זאגן די מסקנא, און די זעלבע זאך, און דרך אגב די זעלבע זאך טוט ער דא פאר עטיקס, אין שמונה פרקים, שמונה פרקים איז א סיכום, א געוויסע סארט סיכום פון ספר המידות לאריסטו, די סיכום פון די וויכטיגע חלקים שבו וואס ער האלט אז מען דארף וויסן, און ס'איז געשריבן באופן פון הלכה פסוקה, באופן פון משנה. פרקים, ווער זאג איך? פרקים אזוי ווי פרקים משניות. געווענליך די רמב"ם קען מפרש זיין די משניות, דא איז נישטא קיין משניות, האט ער געמאכט זיינע אייגענע פרקים פון די יסודות, אבער וואס איז נישט, נישט אזוי ווי כ'האב געזאגט אביסל פריער צוויי וואכן צוריק, וואס איז נישט איז אמת'דיג א הצדקה, ס'איז נישט קיין הכרח, ס'איז נישט קיין הוכחה, ס'איז נישט קיין סברה, ס'איז נישט קיין סיבות פארוואס מ'זאל טראכטן די אלע זאכן, ס'איז נאר אז ס'איז אזוי, נישט פארוואס ס'איז אזוי. וועסטו מיר פרעגן אז דאס איז נישט ראציאנאל, וועל איך דיך ענטפערן אז אויב דו האסט געטראפן א אנדערע וועג צו לערנען, א וועג וואס מען קען לערנען דורך נאר פרעגן קשיות און נישט וויסן גארנישט, און דורכדעם צום סוף אנקומען צו די צו די צו די משנה, אויב מען קען דו האסט א וועג צו לערנען תלמוד פאר משנה, גיי איך דיך ברענגען דיין קליידער לבי משיסה, אבער ביזדערווייל. אזוי זאגט יצחק לוי, די אלע אידן וואס זיי זאגן אז ס'איז נישט ראציאנאל, מ'וואלט געדארפט לערנען קודם תלמוד און נאכדעם משנה, און מ'גייט צום סוף וויסן די משנה, מ'גייט האבן א משנה אין די ענד, ומוילנא מנייהו לבי משיסה, הלכה למעשה, הער אויס, אין די עולם הזה, מענטשן לערנען שוין פאר זייער א לאנגע צייט, יומען ביאינגס האוו בין לערנינג פאר א לאנג טיים, נאובאדי האט פיגורד אוט א וועי אוו לערנינג דעט סטארטס וויט די פאוסט גרעדזשועט וועי אוו לערנינג ענד ענדס וויט די עלעמענטרי סקול וועי אוו לערנינג. עווערי סינגל סיסטעם אוו לערנינג דעט וואס עווער דיווייזד ביי יומען ביאינגס אלוועיס העז עלעמענטרי לערנינג ווער דעי דזשאסט מעיק יו בעליוו סטאף, אינקלודינג ווען דעי לערן מעט, אינקלודינג ווען דעי לערן פיזיקס, אינקלודינג ווען דעי לערן סייענס, עני סינגל, אינקלודינג ווען דעי לערן פילאסעפי, עניטינג יו לערן. נאובאדי העז עווער פיגורד אוט א וועי אוו דואינג דעט, אלדאו איטס רעשענעל טו דו דעט. יעדער איינער. קיינער האט נאכנישט אויסגעטראפן א וועג פון לערנען אין קיין שום מקצוע, האט נישט אויסגעטראפן וועג צו לערנען וואס הייבט זיך נישט אן פון זיין א טיפש און מקבל זיין וואס מען זאגט דיך, און שפעטער פארשטיין הא גופא וואס מען זאגט דיך. דו כאפסט? קיינער האט נאכנישט אויסגעטראפן אזא וועג פון לערנען וואס איך ווייס. אסאך מענטשן האבן אויסגעטראפן א וועג פון אנהייבן דארט און בלייבן דארט, דאס האט מען אויסגעטראפן. דו מוזט בלייבן ביי דף בית ווען זיי פרעגן קשיות. מאוסט פיפל ווען דעי סטארט ווען דער דעט עידזש דעי נעווער מאוו פארווערד, סאו דעטס וויי איטס טאקע אזוי ווי ס'דא אזוי ווי לענגווידזש, און ס'איז בעסער צו לערנען א לענגווידזש ווען מ'איז יונגער, ווייל ווייסט פארוואס? ווייל עלטערע מענטשן זענען טו סמארט פאר דעיר אוין גוד. מ'הייבט אן צו פרעגן קשיות, אזוי ווי יענער גר האט געזאגט, פארוואס איז א אלף א אלף? העלא, דו ווילסט לערנען די אלף בית אדער דו ווילסט פרעגן קשיות? איך רעד, ער פרעגט וועגן א קינד, אבער מעיבי, איי נאו איטס נאט א טרו סטארי באט איט קאוד בי טרו. ניוטאן, יא, געווען אונטער א בוים, סאמטינג פעל אן היז העד, וויי איז איט פאלינג אן מיי העד? ענד הי ווענט ענד הי סטארטעד לייק אקערן טו פיגער אוט באט נאובאדי אזוי ווי אברהם אבינו. נאו. ווען ווען ס'קלינגט אויף זיין העד און ער געט א לויף שנעל אין בית מדרש און ער פרעגט וואטס די סטארי זאגן זיי וואס הייסט אז די אייבערשטער ווארפט אראפ אלעס די אייבערשטער איז פושינג דאון עווריטינג וואטעווער די טעארי וואס. נישט קיין פראבלעם. ניוטאן קיינער ניוטאן איז נאט א ביאינג דעט קיינד דיס איז דיס איז די נא נא פרעג פון אברהם אבינו בירה דולקת. יא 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 דיס איז די קוועשאן קאלד סייענטיפיק רעוועלושען רייט דעטס טאמעס קון'ס קוועשאן האו דעט ווארקס. וואט וואן טינג דעט דאזענט ווארק איז דעט די נארמאל פראגרעס אוו לערנינג דאזענט ווארק דעט וועי. אויב ס'איז דא איינמאל אין דריי יחידי הדורות המכונה בברסלב יחידי הדורות איינמאל אין אפאר דורות א דזשיניעס וואס ער, ביי די וועי ניוטאן הימסעלף איף הי וואודענט העוו א טרעינינג אין וואטעווער הי העד וואוד נאט העוו דאן דעט וואוד נאט העוו בין עיבל טו דו דעט וועל אידער. ער איז נישט געווען קיין עם הארץ וואס האט זיך געזעצן אונטער א בוים. געווען גאנץ א גרויסער חכם וואס איז געזעצן אונטער יענע בוים. רייט? אזוי מיין איך. דאס איז קודם כל. און צווייטנס, באט די עיקר, די עיקר תירוץ איז, די עיקר תירוץ איז, אזוי ווי, אזוי ווי, אזוי ווי אריסטו זאגט אלעמאל, אל תשיבני מיחידי הדורות. איך בין מסכים אז עס זענען דא אברהם אבינו'ס וואס קענען אנהייבן פון זערא און אויסטרעפן זאכן. און ביי די וועי, מאסט אוו די טיים דעי עקטשעלי דו א ווערי בעד דזשאב אוו פיגורינג אוט די דיטעילס אוו דעיר טעארי, אוו דעיר אוין טעארי. ניוטאן אליינס האט נישט געוואוסט ניוטאניען, עקזעקטלי, עקזעקטלי, איך זאג עס איבער אין אן אנדערע נוסח. און ניוטאן אליינס האט נישט געוואוסט ניוטאניען מעקעניקס אזוי גוט ווי אונז ווייסן עס היינט. אזוי ווי אזוי גוט. זייער גוט. סאו דאס איז נישט עקשעלי אזא גוטע וועג פון אויסגעפינען. ס'איז א גוטע וועג פאר איין מאל אין 300 יאר וואס מ'דארף, וואס איז מעגליך אז איינער זאל אויפקומען מיט א גאנצע נייע חכמה. איין מינוט, איין מינוט. דאס, דאס וואס און איך האלט זייער שטארק פון טראכטן אזוי ווי ניוטאן. אבער איך זאג דיך אז געווענטליך טראכט מען אזוי ווי ניוטאן נאכדעם וואס מ'לערנט חכמת ניוטאן באופן של משנה. שפעטער קען מען טון די תלמוד און פארשטיין פון וואו ס'קומט. איי ניוטאן אליינס, די תירוץ איז אין מביאין ראיה מן השוטים, אין מביאין ראיה מן ניוטאן אליינס. אבסאלוטלי נאט, ביאינג אינאוועטיוו אזוי די הייליגע צאנזער רב האט געזאגט. אצלינו לא הורגלנו לחדש חידושים. הו איז טאלקינג אבאוט צאנזער רב נאו? הער אויס, צאנזער רב איז געווען א קלוגע איד. איז געווען נאך אפאר זאכן אבער אויך א קלוגע איד. דער הייליגער צאנזער רב האט געשריבן א תשובה, ניין ער איז הונדערט פראצענט גערעכט אין דעם. ווי העוו דיס. לערנען מיינט לערנען וואס עס שטייט, חידושים איז פאר גאוני הדורות, נישט פאר די ישיבה בחורים, אונז האבן זיך איינגערעדט, נישט נאר אונז, די סעים מיסטעיק וואס די ליטווישע ישיבות האבן, האבן די סייענס די סייענס מיט מעיקערס, נאובאדי ריעלי דידנט טיטש סייענס דיס וועי, דזשאסט טו בי קלעיר, באט און אויך קיינער לערנט נישט אין ישיבה אזוי, מ'זאגט דאך נאר איבער די זעלבע רעיט וואס איז געווען לעצטע יאר, אבער מ'רעדט איין פאר די בחורים און פאר די און פאר די יונגעלייט אז ניין אונז גייען טון א סייענטיפיק מעטאד וואס הייסט מ'הייבט אן פון גארנישט, און זאג איך דיך א נייעס, דאס איז אמת פאר אברהם אבינו, דאס איז גוט פאר אייזיק ניוטאן, דאס איז גוט פאר אלבערט איינשטיין און אזוי ווייטער. וויל נישט וויסן וואס הלכה למעשה אין ריעליטי, אין ריעליטי, אין ריעליטי, אין נביאין רעים מן היוצא מן הכלל, דאס איז אויב ס'איז דא אזא זאך א יוצא מן הכלל אין די וועלט פון לימוד, רייט איך רעד דאך פון עולם הלימוד, ס'איז דא טויזענטער מיליאנען מענטשן וואס האבן שוין געטרייט צו לערנען זאכן אין די וועלט וואס. אזוי ארבעט דאך, אזוי ארבעט דאך, ניין, אזוי ארבעט דאך לערנען, מ'דארף דאך האבן אז יעדער איינער זאל, וויפיל מער מענטשן זאלן פארשטיין און אזוי ווייטער. אויב דאס איז דא אזא זאך, צו נעמען אלס אן עקזעמפל, אלס די פאראדיים פון לערנען, די איין מאדנע בריאה וואס ער לערנט נישט אין די נארמאלע וועג און ער קומט ערגעץ אן, איז משונה'דיג נאריש, און איז נישט צו די זאך. און איז אויך נישט ריכטיג. די איין, און קיין שום, אלע מענטשן, אלע מענ, מען דארף נישט זיין א אינאוועיטער, ס'נישט קיין שום חיוב צו זיין א אינאוועיטער, נישט קיין שום חיוב מחדש זיין חידושים, די חיוב איז צו וויסן זאכן. אוואדע. צדיק, צדיק, דאס איז פלעין פראפעגאנדע, אינסטעד פון טראכטן זאגסטו מיך צוריק פראפעגאנדע ליינס וואס מ'האט אויסגעלערנט. סטאון עידזש, בלאון עידזש. אין די סטאון עידזש האט מען געוויסט אסאך הערות, אין די סטאון עידזש האט מען געוויסט אסאך אמת'דיגע זאכן וואס מ'וואלט געמעגט נאך אלץ וויסן, און ווייל, און ווייל, הער אויס, און ווייל. און ווייל איך דריי אביסל צוריק די רעדל, א זאך. איך זאג דיך א בעיסיק פאקט, אין ריאליטי איז נישט דא קיין שום מקצוע לימוד, פאר מאסט פיפל, נאט מאסט פיפל, פאר אלל פיפל, מ'קען אפילו זאגן אלל, ווייל די איין מענטש אין אפאר דורות וואס איז מצליח צו מאכן א חידוש, א חידוש דעטס ווארט טאלקינג אבאוט, אין דיס סענס, איז לייק נאט איווען בכלל אלל, איך קען אפילו זאגן אלל, ס'איז 100%, און בכלל נישט בכלל. חיים, א חידוש דעטס ווארט איט נאט טו לערן, איווען אין דיס וועי קענסט מחדש זיין. יו קלעריפיי טינגס, יו קען ברינג טינגס למעשה'דיג, באט דעטס נאט מחדש, באט אינאוועישאן, אינאוועישאן איז סאמטינג ביג ענד ניו, סאו א לאט אוו טינגס, איף יו יו לערן האו טו, חוץ פון דעם וואס מאסט אינאוועישאנס, אוו קאורס, אוו קאורס אין ריאליטי אזוי ווי טאמאס קון האט געזאגט מאסט אינאוועישאנס עקטשעלי העפען וויטין א פערעדיים נאט סקיפינג פערעדיימס איטס אנלי ענד איווען די סקיפינג פערעדיימס דאזענט ריעלי העפען פראם דיס מיטאלאדזשיקעל סטאריס אוו וואן גיי סטארטינג פראם זירא, וואט ריעלי העפענס איז, וואט ריעלי העפענס איז, אזוי זאגט טאמאס קון, איך ווייס נישט אויב ער איז גערעכט. וואט ריעלי העפענס איז אז ס'דא אסאך קשיות וואס זאמלען זיך אן אויף איין שיטה, און ס'דא צוויי שיטות, אלע חכמים לערנען ביידע שיטות, ביז עט סאם פוינט מ'מאכט עפעס א הכרעה אז מ'רוקט זיך אריבער צו די צווייטע שיטה. על כל פנים דאס איז ווי עס היינט אז ארבעט. ס'איז נישט בכלל נישט אזוי. על כל פנים הלכה למעשה איז אז די סדר הלימוד אויב איך גיי מאכן א מוסד לימוד גיי איך נישט אויסלערנען די myth פון אברהם אבינו. איטס די מאסט דיסטראקטיוו myth טו בי טאוט. וויי? ביקאוז איט מעיקס עווריוואן, עווריוואן דעט איי נאו דעט האס טרייד טו לערן טינגס דעט וועי העוו גראון אפ א ביג יוזש עם הארץ מיט קאנפידענס ביזן הימל ווייל ער מיינט דאך אז ער איז אברהם אבינו אויכעט. נישט נאר אז עם הארץ נאר אזא חדל גיי אויכעט. האלט דאך אז יא איך טראכט אליינס. דו טראכסט נישט ווייסט נישט וואס מיינט טראכטן. דו קענסט נישט צוזאמלייגן א איין אלדזשעברע עקוועישן אקעי? און טאמער איך קען עס קודם און טראכט אזוי מיט. עקזעקטלי. אלא מאי העסטו מיר פרעגן א קשיא. וואס איז די פוינט פון זאגן זאכן און נישט פארשטיין? האנדרעט פראצענט איך בין פרא פארשטיין. רוב לעבן דארף א מענטש טרייען צו פארשטיין. כדי צו קענען רוב לעבן טרייען צו פארשטיין, דארף מען פאר די ערשטע צוואנציג יאר אדער פערציג יאר וואס מען לערנט, נאר מקבל זיין, נאר חזר'ן די משנה. נאכדעם וואס מען האט די גאנצע משנה אין קאפ, די גאנצע פיזיקס אין קאפ, די גאנצע פילאזאפיע אין קאפ, יעמאלטס הייבט זיך אן די צייט פון פארשטיין. און אוודאי ווען דו וועסט קענען צו פארשטיין, וועסטו פארשטיין אז רוב זאכן וואס דו האסט געמיינט זענען נישט פונקט אזוי. האב איך שוין נאכגעזאגט יעדע איינער. ס'איז ממש אזוי, באט אין די סיקסטיס ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די סקול משוגעת מ'גייט אויסלערנען קינדער טו דזשאסט בי קריעטיוו, ענד לייק טען יערס אגאו, טווענטי יערס אגאו, דעי מעיד א סטאדי פון דיס אלל דיס קידס, קיינער נישט אנגעקומען ערגעץ. נאט וואן עלעקטעד אפישעל, דעי קודנט פיינד עניבאדי דעט מעיד עפעס א סעלערי אווער עיטי טאוזענד, וואטעווער די נאמבער וואס, אין די סיקסטיס ענד סעווענטיס דעי סטארטעד, דאס איז געווען אין די סעווענטיס וואטעווער איט וואס, דעי סטארטעד דיס מאוומענטס אוו טיטשינג קידס, לייק דעי ברינג דעם אין קלעס ענד שאו דעם שאו פלעי, לעט דעם קריעט דעמסעלווס אר פיגער אוט טינגס אן דער און. די ווערי ענד דען ביי ניין וואטעווער איט וואס אין טווענטי טען אר סאמטינג דעי דעי פאלאוד דעי קודנט פיינד נאט וואן ליטערלי נאט וואן פערסאן דעט העד א וואס אין עני לידערשיפ אר עניטינג דעי דידנט. אלע אמעריקענס פון ניינטין סעווענטיס קען נישט קיין. נאו ספעסיפיק זילבערמאן'ס חדר, נאו? גראדע זילבערמאן'ס חדר איז דזשאסט די אפעסיט, קאוז זילבערמאן'ס חדר איז עוסק נאר במקרא ומשנה, און די מענטשן וואס גייען צו זילבערמאן'ס חדר, אויב נאכדעם הייבן זיי אן צו טון תלמוד, ווייל זיי טוען נאר מקרא משנה, זיי טוען די בעיסיק, יעצט אלע אנדערע מענטשן טוען אפילו נישט די בעיסיק, עטליעסט מען טוט די בעיסיק, נאכדעם אז יענער וועט אנהייבן מעיין זיין וועט עפעס ארויסקומען, איינער וואס טוט נישט די בעיסיק איז סתם פינים צו רעדן מיט אים. יעצט. איז די בעיסיקס, לערנען מקרא משנה, וואס איז א. יעס, כפשוטו. אין אידישקייט אין תלמוד אין הלכה דארף מען קענען גאנץ משניות און גאנץ תנך, אנישט הייבט זיך גארנישט אן. און מ'דארף האבן א קלארקייט אין דעם, נישט נאר זאגן. באט דאס מיינט משנה. על כל פנים, וואס איך זאג איז איז דברים פשוטים און און שוין. סאו יעצט איך וויל מ'דארף דאך קלאר מאכן, דאס מיינט אזוי ווי עני, ביי די וועי עווערי סינגל סייענס דעט עווער עקטשעלי איז טאוט איז טאוט דיס וועי, איף יו עסק עניוואן דעט ווענט טרו לייק א סיסטעם אוו לערנינג איך ווייס פיזיקס, מ'קען עס לערנען היי סקול פיזיקס און מ'קען עס לערנען אנדערגרעד פיזיקס, קענסט לערנען גרעד פיזיקס, קענסט פאוסט גרעד פיזיקס, בעיסיקלי אין עווערי סטעפ די פירסט טינג דעט די פראפעסער טעלס יו איז רבותי אלעס וואס האסט געלערנט ביז היינט איז נארישקייט. אונז ווייסן נישט קיין איינע פון יענע זאכן, ס'איז געווען סימפליפיקעישאנס כדי אונז זאלן קענען לערנען. יעצט גייט מען אנהייבן צו אמת'דיג פארשטיין. אזוי גייט עס אין יעדע אמת'דיגע חכמה אויף די וועלט, אין מעט און אלעס. מאכט נישט אינגאנצן סענס. ס'איז סטעפ, איטס א סטעפ. אוודאי, זייער גוט, ס'איז אמת, זייער גוט. און ממילא איז פארענטפערט געווארן די קשיא וואס ענק האבן געהאט אויף די רמב ם. וויאזוי קען זיין אז די רמב ם ווען ער איז געווען א קליין יונגל האט ער געזאגט משניות, געוויסע שמונה פרקים, און ער איז געווען 85 האט ער געזאגט די זעלבע פרקים, ער האט נישט געזאגט די זעלבע פרקים. אבער די איינציגסטע וועג וויאזוי מען קען, ס'איז פונקט פארקערט, ווען ער פאר אוודאי ווען ער איז געווען זעכציג האט ער אסאך בעסער פארשטאנען די שמונה פרקים, ער האט געטוישט זיין מיינד, אין אנדערע ווערטער ער האט געוואוסט אז רוב זאכן וואס שטייט אין שמונה פרקים זענען גארנישט אזוי פשוט, און ס'דא זייער אסאך זאכן וואס מען קען זען, שמונה פרקים שטייט עס זייער קלאר זייער קלעריטי, און אין מורה נבוכים שטייט דריי צדדים וועגן דעם, ס'איז נישט, יא, ס'דא כמה וכמה דוגמאות פאר אזעלכע זאכן, און אף קאורס דעטס ביקאוז ער האט געלערנט. און געעפנט אסאך זאכן אים צו פארשטיין. מיינט אבער נישט אז ער האט חוזר געווען פון די זאכן, חוזר זיין איז בכלל א וועיסט אוו טיים, יו נעווער חוזר פראם טינגס, יו דזשאסט מעיק דעם מאר קאמפליקעיטעד. מ'הערט אזוי צוויי צוויי צוויי. שטימט. מ'קען הערן פארשטיין די מעלה פון לערנען. אלעס וואס איך טראכט זאגסטו פארקערט. איין רגע א רגע. איך פארשטיי די מעלה. איין רגע, איך פארשטיי די מעלה פון לערנען. איך פארשטיי די לערנען. איך פארשטיי די מעלה פון, איך מיין איך פארשטיי. פון לערנען משנה פון ערשט פון ערשטעס לערנען און צו קענען בויען דערויף, רייט? וואס און איך פארשטיי אויכעט אז אפילו ווען מען בויט דערויף קען עס מפתח זיין, מען קען עס נעמען ווייטער, אבער פארוואס די חלק אז ניין מען גייט נישט טוישן פון דעם? רייט רייט ביקאוז ביקאוז אוי איך האב פארגעסן אלע מיינע שיעורים אויף אמונה פשוטה און חקירה איך האב פארגעסן אלע פון זיי. איך האב געזאגט איך האב יא איך האב געזאגט איך האב געזאגט א סיריעס פון שיעורים אין זיין אפיס אין זיין אפיס וואס איך האב סיריעס פון שיעורים וועגן וואס דער רמב ם רעדט וועגן חקירה, נאר מסביר געווען. חקירה, נישט אמונה פשוטה. הער אויס, נאר האב איך דאס מסביר געווען דעמאלטס, אויב ענק האבן נישט פארשטאנען, דארף מען איבערחזר'ן. און איך האב דאס מסביר געווען די אלע שיעורים אז דער עולם האט א טעות. בקיצור, זיי מסביר איך בין געווען ביי יענע שיעורים, איי רימעמבער. זיי מסביר געווען די אלע שיעורים, דעט יו העוו, לאמיך נעמען וואס שייע זאגט. ווייל דו זאגסט אזוי, אויב איך זאג, דו קענסט הערן, אקעי, די סדר וויאזוי צו מחדש זיין חידושים איז קודם לערנען משנה, נאכדעם וויל מעיק פראגרעס. באט יו העוו א ביג מיסטעיק וואט פראגרעס איווען מיענס. וואט יומען פראגרעס מיענס. די פראגרעס אוו די סייענס בוקס איז א אנדערע פראגרעס. די יומען פראגרעס איז נאט טו עד פעידזשעס טו די סייענס טעארי. יומען פראגרעס איז די זאכן וואס זענען אמת זיי צו פארשטיין. טו נאו וויי זיי אר סאו. די נאואינג וויי. די נאואינג וויי טינגס אר די וועי זיי אר. איז אין איטסעלף עי פראגרעס. איט דאזענט מין יו דאנט, דער איז נאו ניד טו טשעינדזש יור מיינד טו אין ארדער טו טשעינדזש יור אפיניען, נאט טו טשעינדזש יור מיינד, יו טשעינדזש א ביג טשעינדזש אין יור מיינד, יו העוו טו מעיק סעי טו טשעינדזש יור אפיניען, דער איז נאו ניד טו טשעינדזש יור אפיניען, אין אדער ווארדס דעטס נאט די גאול, אונז האבן א זייער מגושמ'דיגע איידיעל פון פראגרעס, פראגרעס מיינט ניו אפיניענס, ניו אינפארמעישאן, אר ניו אפיניענס, דעטס וואט ווי טינק די אנלי טינג פראגרעס, וואט דאס סייענטיפיק פראגרעס מין, א מענטש, סיי באופן פרטי, באופן כללי אין די וועלט סייענטיפיק פראגרעס, נאלעדזש, פראגרעס אוו נאלעדזש האס טו מין, ווי העוו ניו אפיניענס, אמאל האט מען געמיינט אזוי, יעצט מיינט מען אזוי, אמאל האט מען געוואוסט אזויפיל אינפארמעישאן, יעצט האט מען אזויפיל אינפארמעישאן. דאס איז אבער אלץ משנה, יור פארגעטינג, יור אנלי עדינג טו די פייל אוו משניות דעט די קינדער דארפן חזר'ן. ווען אונז רעדן פון תלמוד רעדן אונז נישט פון דעם, ס'קען גראדע זיין אז די וועג פון מאכן נייע משניות איז פון תלמוד, גראדע דרך אגב, דעטס טרו, באט דעטס נאט די מעין פוינט אוו תלמוד, די מעין פוינט אוו תלמוד איז דעט, ניין, ס'שטייט נערגעץ נישט, איט וואלד בי ווערי, איט וואלד בי בעקווארדס, איטס דאך בעקווארדס, ווייל דען יור מעיקינג די ביגער טינג, נאר כ'האב געזאגט אז תלמוד איז גרעסער פון משנה, דא זאגסטו אז די גאנצע מטרה פון תלמוד איז צו מאכן נייע משניות. דעטס נאט טרו, אף קאורס איטס די קאוז אוו די ניו משניות, דעטס וואט איט איז, דעטס וועיר משניות קאם פראם, זייער גוט, אבער די מטרה פון תלמוד איז צו פארשטיין די משניות, אדער צו פארשטיין די משניות אר עני אדער טרוט, סאו אין אנדערע ווערטער די פראגרעס וואס מען, די פראגרעס, צדיק, די פראגרעס פון אמונה פשוטה ביז חקירה איז נישט די טוישן אפיניענס. ס'קען קיינמאל נישט זיין אז אז איך פארשטיי עס בעסער. ס'קען דאך זיכער זיין. ס'קען זיכער זיין אז געמאכט א. הער אויס הער אויס. ס'קען דאך זיכער זיין אז געמאכט א מיסטעיק. דען יו וואוד דיסקאווער איט ביי די סטעפ אוו די תלמוד. איים מסכים. באט דעטס נאט די מעין גאול. די מעין גאול איז נאט טו טשעינדזש יור מיסטעיקען אפיניענס. דעטס וואט שוד בי א גאול אוו משנה. ביקאוז לכתחילה, יא, לאמיר, איידיעל וועלט. כ'רעד דאך פון אן איידיעל וועלט. רייט? כ'רעד נישט גראדע אונז גיין אין חדר. ניין, ווייל אונז גיין אין חדר, כ'מיין איידיעל. אויב, לאמיר זאגן ס'איז דא א חטא, לאמיר זאגן אונז ווייסן שוין מער ווייניגער דער אמת, רייט? ביזדערווייל ווייסט מען נאכנישט ס'איז א פראבלעם, באט לאמיר זאגן מ'וועט שוין וויסן דער אמת, יא? אדער ס'איז דא געוויסע אמת וואס מ'ווייסט שוין, יא? און דו וועסט גיין אין חדר גייסטו עס נישט לערנען בתור אמת. דאס וואס אונז כאפן נישט. די פראבלעם פון אמונה פשוטה לויט די רמב"ם איז נישט אז ס'איז נישט אמת. די פראבלעם איז אז ס'איז נישט באוואוסט. דעט יו דאנט נאו די וויי אוו עניטינג. איווען איף אלל די ענשענט עקזעקטלי איווען איף אלל רייט סאו באות סיידס איווען אן די וואן הענד איווען איף אלל די טינגס דעט יו לערן בתור קבלה בתור אמונה פשוטה ווער האנדרעט פערסענט טרו אלע חכמים אין די וועלט זענען מסכים מצד יעדע צד איז עס אמת איז מען נאך אלץ נישט יוצא אמונה לויט די רמב"ם לויט דעם. פארוואס נישט? ווייל דו ווייסט נישט אז ס'איז אמת. ווייל דו ווייסט נישט פארוואס ס'איז אמת. סאו דעמאלטס האלט איך נישט אז ס'איז אמת. דו האלטסט אז ס'איז אמת, אז ס'איז טאקע אמת. ביסט דאך א נאר אז האלטן אז ס'איז נישט אמת. האסט אלע ריזענס צו האלטן אז ס'איז אמת. האלטן אז ס'איז אמת. ניין, ניין, אבסאלוטלי נאט. דו האלטסט אז ס'איז אמת. פארקערט, האלטן, האלטן איז די אפאזיט פון וויסן. האלטן איז די אפאזיט פון וויסן. האלטן מיינט איך טראכט אז ס'איז אמת. פארוואס טראכט איך אז ס'איז אמת? ווייל מ'האט מיך געזאגט, און איך טראסט דער וואס האט מיך געזאגט, ס'איז נישט אזא שלעכטע ריזן. אבער דו ווייסט נישט פארוואס ס'איז אמת. אז ס'איז אמת ווייסטו, אבער פארוואס ס'איז אמת ווייסטו נישט. איטס עקטשעלי האנדרעט פערסענט טרו וואט יו נאו אז ס'איז אמת. אבער דו ווייסט נישט פארוואס ס'איז אמת. יא אוודאי. איטס די סעים טינג, אוו קאורס, אוו קאורס, דעטס נאט די פוינט, די עיקר דגוש, איך זאג, ס'איז די זעלבע זאך, אוו קאורס, ווען דו ביסט עוסק אין די פארוואס, דעטס ממילא גאנג טעל יו וואט אז אויב ס'איז אמת אדער נישט, אוו קאורס, אוו קאורס דעטס וואט חקירה איז דואינג, באט די פאוקעס, הער אויס, די פאוקעס, אוודאי קענסטו אנקומען צו אזא מסקנא, אוודאי, אוודאי, באט דעטס נאט די פאוקעס, די פאוקעס איז נאט טו פיינד אוט איף איטס טרו, די פאוקעס איז טו פיינד אוט דעט איטס טרו. דארפסט פארשטיין אז ס'איז דא אזא זאך בכלל קודם, אז ס'איז, עקזעקטלי, יא, וויי איטס טרו, יא, באט, וויטש איז קאלד ריעלי נאואינג דעט איטס טרו, רייט, קאוז נאואינג די וויי איז נאואינג דעט, ריעלי נאואינג דעט איטס טרו, איטס נאואינג ווערסעס אפיניען, רייט? סאו האו קאם אז עס קען משיח קומען אז איך בין דעט איטס טרו איז אנלי ריעלי אן אפיניען, דעט איז דעט איטס טרו, וויי איטס טרו איז איז א נאלעדזש. עניטינג, עניטינג יו וואנט. יא יא כ'גיי דיך זאגן, כ'גיי דיך זאגן, יו גאו טו חדר, יו גאו טו, יו גאו טו חדר, איי וויל טעל יו, איי וויל טעל יו, איי וויל טעל יו אן עקזעמפל, באט איי האופ יו רימעמבער, איי האופ יו רימעמבער סובטרעקשאן דעט דעי טאוט, יו ווענט טו סקול דעי טאוט יו לאנג דיוויזשאן, פרשת נח. דיד יו גאו טו, ניין איך קען נישט רעדן אידיש, יו ווענט טו חדר דעי טאוט יו לאנג דיוויזשאן, וואט דיד דעי טיטש יו? יו העוו טו גאו סלאולי, עווערי נאמבער אן איטס און, ענד דען דיווייד איט און דיווייד איט. עווערי נאמבער? וואס האט מען דיך אויסגעלערנט? מ'האט דיך אויסגעלערנט עפעס וואס הייסט א אלגאריטם, א סטענדערד אלגאריטם, אר וואטעווער דעי טאוט יו, א אלגאריטם הייסט עס, נישט א פארמולא. מ'האט דיך אויסגעלערנט, איך ווייס נישט מיינט א פארמולא, אין די קאנטעקסט, מ'האט דיך אויסגעלערנט א אלגאריטם, אז אויב מ'נעמט א נאמבער וואס האט געשריבן אין א דעסימעל נאמבער, און מ'מיינוסט קודם דאס, און נאכדעם בלייבט און מ'לייגט, יו פוט איט אפ, ענד יו באראו, ענד יו דו די האול. אויף ענגליש הייסט דאס א אלגאריטם, אבער וויפיל איך ווייס, און מ'טוט דאס, עסטו אנקומען צו די ריכטיגע תירוץ אין די ענד. און מ'חזר'ט זיך דאס איין. And it works. איי דאנט נאו וואט פארמולא איז אין אנדערע לענגוויטש. אקעי. על כל פנים, יעצט מ'לערנט זיך דאס אויס, מ'חזר'ט זיך עס איין, און אזוי ווייטער, פאר טיימס און פאר פלאס, יו לערן אלל דיס אלגאריטמס. רייט? ענד איטס א האנדרעט פערסענט טרו, דיס אלגאריטם איז טרו. ס'איז אמת, ס'איז נישטא קיין יוצא מן הכלל אויף וויפיל איך ווייס. מעיבי דער איז, סאמטיימס איט גאוס ראנג, כ'ווייס נישט. באופן כללי אין אלע נאמבערס וואס גייט אין פאר נעגעטיוו וואטעווער, עס קען גאו ראנג אין סאם פלעיסעס, באט פאר אלל די נאמבערס דעט אר רעלעווענט אין גרעיד סקול, איטס גאוינג טו ווארק. שטימט? ס'איז הונדערט פראצענט אמת. און ס'איז אפילו יוזפול, מ'קען עס נוצן. אבער דו ווייסט, דאס הייסט נישט וויסן מעט. ווער ס'קען פעסן די גאנצע מעט ווייסט נישט גארנישט. אבער ער איז א גרויסע נאר, ווייל ווער גייט דאס נישט טון גייט זיין זון נישט פארשטיין די נעקסטע סטעפ אויכעט נישט. עקזעקטלי דאס איז די פראבלעם. ער איז א גרויסע נאר ווייל ער רעדט זיך איין אז זיין זון גייט אליינס דיסקאווערן מעט. כ'האב א נייעס פאר דיך, ס'האט גענומען ווייסט אסאך יארן ס'האט גענומען פאר מענטשן צו דיסקאווערן מעט, ס'קען נישט יעדע יונגל קען עס דיסקאווערן, מיין זיין יונגל איז א יחיד הדורות, לאז דיך אפ, ער איז נישט. אקעי? וואס זענען די אדס אין די זעלבע משפחה? יא, קאם אן. ס'איז נישט נוגע. אפילו ער האט זיך אויך געלערנט אסאך זאכן, נישט אויפגעקומען מיט גארנישט אליינס, ער איז נאר א גוטער מענטש. עקטשעלי, וואטעווער איט איז, די פוינט איז, די פוינט איז. יא, עקזעקטלי, וואטעווער איט איז. שוין נישט קיין שיעור אויף דאס. די פוינט איז זייער פשוט, יא. הער אויס, איך בין נאר מסביר א ווערי בעיסיק קאנצעפט וואט איט מינס נאוינג דעט סאמטינג איז טרו. דיס איז נאט די פערפעקט עקזעמפל, איטס דזשאסט סאמטינג דעט יו נאו פראבעבלי. ענד נאוינג וויי איטס טרו. די ריעל עקזעמפל וואוד בי א די דיפרענס ביטווין א דעמאנסטרעטיוו לייק א רעגולער פרוף ענד א קאנסטראקטיוו פרוף אין מעט. באט עניוועיס. באט רייט דו ווייסט אז ס'איז אמת, דו קענסט אפילו טשעקן, יעדע מאל וואס דו טשעקסט קומט עס אויס ריכטיג, וויאזוי גייסטו עס טשעקן? עסט נעמען ניסלעך און עס ציילן און זעהן צו ס'קומט אויס דו האסט די זעלבע אמאונט ניסלעך, וואטעווער, יו וויל טשעק איט סאמהאו, האו דו יו טשעק מעט? דיד יו עווער טינק אבאוט איט? יו דו פלאס וואטעווער, יו דו די פארקערטע וועג, יו דו פלאס. עקזעקטלי, יו אפליי וואטעווער טשעק יו קוד אפליי טו איט, יו וויל סי דעט איטס אלוועיס טרו, באט דעטס איווען דעט איז נאו, אין אדער ווארדס, זייער גוט. סאו איז דא א פשוטע אינגל, דיס איז גאנא שאו יו ווערי קליערלי די טרי דיפרענט קיינדס אוו נאלעדזש, דער אר טרי טאטעלי דיפרענט טינגס. ס'דא איינער וואס ער ווייסט וויאזוי עס צו טון, איטס נאט איווען מעיבי איווען די פראסידזשורעל נאלעדזש, באט לעטס סעי ווי קאל איט דעט איטס טרו, איטס נאט ריעלי קארעקט. לעטס סעי הי נאוס דעט איטס טרו, אויב מ'גייט מיט די מהלך, די אלגאריטם, מ'קומט אן מיט די ריכטיגע תירוץ און מ'באקומט א הונדרעט אויפן טעסט. ס'איז אמת. ער האט אבער נישט קיין אהנונג, ער ווייסט נישט אויב ס'איז אמת, ער גלייבט זיין רבי האט אים געזאגט, ער האט נישט געטעסט קיינמאל נישט, ער ווייסט אז דער רבי געבט א טשעק, ער מאכט אזוי טוט ער אזוי, יא, דאס איז לעוועל זירא, לעוועל וואן. ער ווייסט אז ס'איז אמת, ער ווייסט נישט אפילו צי ס'איז אמת, רייט? הי דאזענט נאו איף איטס טרו, הי נאוס דעט איטס טרו, אר דאס הי אסומס דעט איטס טרו, הי דאזענט, ווי קענט, נאו, הי דאזענט נאו דעט איטס טרו, ער האט קיינמאל נישט אליינס געטשעקט בכלל, רייט? די אליינס טשעקן האט ער קיינמאל נישט געטון. וואס איז א חילוק איך רעד דאך ענגליש, איך קען עפעס ענגליש. ער האט געליינט, ער ווייסט דעט איטס טרו, רייט? אבער ער ווייסט נישט אויב ס'איז אמת. יא, לאמיר עס רופן, דאס ווייסט אז ס'איז אמת, אבער ער ווייסט נישט אויב ס'איז אמת. רוב אידן וואס רעדן וועגן חקירה האלטן ביי די סטעפ פון וויסן אויב ס'איז אמת. ביזדערווייל גלייב איך פשוט די רבי, אבער איך ווייס נישט אויב ס'איז אמת. אדער אן אנדערע זאך וואס זיי וואלטן געזאגט, זיי ווייסן, איך ווייס נישט אויב ס'איז אמת, רייט? איך גרויסער חכם דארף אליינס וויסן אלעס. איך קען דאך נישט טרויען יענעם. דיס איז די ענלייטענמענט וויו אוו ריזען, וואט די דיפרענס ביטווין פילאסאפערס ענד נאן פילאסאפערס איז אז די נאן די פילאסאפערס אר אוטאנאמעס, דעט דעיר די וואנס דעט דיסקאווערד טינגס דעמסעלף, דיס איז ווער ווי געט אינטו דיס האול מעס, באט עניוועיס. רייט? עפטער ביאינג פראגרעמד. אז נישט, איך גלייב וואס דער רבי האט געזאגט, איך ווייס אליינס. אבער וואס מיינט וויסן אליינס? אז איך האב עס געטעסט אליינס, איך האב אליינס געטשעקט, איך האב אליינס, אבער אויב איך וואלט אליינס אויפגעקומען וואלט געווען גאר גוט, אבער אפילו איך וואלט נישט אליינס אויפגעקומען, איך וועל טעסטן אויף ליסט, איך וועל ריפראדוסן וואס יענער, די טעסט וואס יענער האט געמאכט, איך וועל עס אליינס וויסן. דאס איז נאר איין סטעפ. דער רמב"ם ווען ער רעדט וועגן ידיעה, די אמאליגע פילאסאפערס, די אמאליגע פילאסאפערס ווען זיי האבן גערעדט וועגן נאלעדזש ווערסעס אפיניען, האבן נישט גערעדט וועגן דאס. דיס איז א סייד נאוט, דיס איז אבוויעס, לייק אוו קאורס איף יו דאנט נאו דעט איטס טרו, באט ביי די וועי איף יור טיטשער איז א טרו טיטשער און דו טראסט אים, יו נאו דעט איטס טרו. עס פעלט נישט גארנישט פון דעם. אמונה מיט קבלה אין די איידיעל קעיס, אגעין, מעיבי יור טיטשער איז א לייער און סאו אן, דעטס דעטס און דען יו אר נאט אין איידיעל קעיס, דעטס וואט איים סעינג, יור אין א פראבלעם, דו ווייסט נישט אויב דיין טיטשער איז א שקרן. אבער אסומינג ער איז נישט קיין שקרן, קיינער פון אונז דא האט נישט קיין ספיקות אז זייער טיטשערס האט זיי געלערנט פלאס און מיינוס און טיימס און דיוויזשען צו זיי האט געזאגט ליגנט, פארוואס נישט ווייס איך נישט, דזשאסט ביקאוז וויי? זייער גוט, אבער ווען דיין רבי וועט דיך אויסלערנען קריעת ים סוף האסטו יא ספיקות, וואס איז די חילוק? נישט דו חס ושלום, אנדערע אידן. נישט דו חס ושלום, אנדערע אידן, פארוואס? ווייסט פארוואס? אקעי אבער פארוואס? איין מינוט, ענק ווייסן, ענק ווייסן, קינדערלעך, ענק ווייסן אז די אז די אלגאריטמס פון פלאס און מיינוס ארבעטן, ענק ווייסן דאס? בידיעה ברורה? איין מינוט, ענק ווייסן דאס בידיעה ברורה? דערס מאר ריזען. אויף מיין גאס האט געוואוינט א גוי וואס מ'האט אים נישט אויסגעלערנט. עקזעקטלי, דעטס די מעין ריזען. די מעין ריזען איז דעטס נאט יוניווערסעלי טאוט. דארף זיין, דארף זאגן, דארף זיין מודה על האמת. די ניו יארק טיימס גלייבט און כ'האב נישט געהערט נאכנישט קיינער נישט, ס'דא מענטשן וואס האלטן נאך, ס'דא וויאזוי הייסט זי די צודרייטע, זי זאגט אז אפשר איז די וועלט פלאך, אקעי, הייבט שוין די היימישע אינגעלייט הייבן הייבן שוין אן צו האבן ספיקות, אבער וויאזוי הייסט יענע לעידי? וואטעווער, אקעי, ענק האלטן נישט מיט אלע שטותים אויף די וועלט איז אויכעט גוט, נישט קיין חילוק, ליידער איך האלט מיט פאר ענק, און. ניין, ס'איז עפעס א נייע זאך, וואס איז א נפקא מינה? נישט קיין חילוק, יו נאו וואט איים טאלקינג אבאוט. בען שפירא'ס עקס, נו וואטעווער הער נעים איז. אקעי, ליסן. בען שפירא'ס עקס, איי דאנט נאו. האט א עקס? שוין, ענק פארשטיין נישט אפילו מיין דזשאוקס אויך נישט, ענק דארפן האלטן קאפ שנעלער מיט די שטותים פון די וועלט. עקטשעלי יא, חס ושלום, ס'פאסט מיך נישט. יעצט, ליסן. קינדערלעך, קינדערלעך. רוב יונגעלייט האבן נישט קיין. רוב אידן. יעצט, רוב אידן האבן נישט קיין ספק אין דעם, פארוואס? פשוט ווייל די גאנצע האבן נישט געהערט נאכנישט קיינער איז מפקפק אין דעם. קליימעט טשעינדזש האט מען געהערט אז ס'איז א מחלוקת די רעפובליקאנער און די דעמאקראטן, און דאס איז נישט קיין מחלוקת, אז סיי סיי טראמפ און סיי ביידען זענען ביידע מודה אז צוויי מיט צוויי איז פיר, און זענען אויך מודה אז 22 מיט 22 אויב מען עדט קודם די צוויי און די צוויי, דאס איז דאך ממש אמונה פשוטה, איי פראמיס יו נאן אוו יו העיר טשעקד איט עווער. ווען מען עדט, ס'מאכט אפילו נישט קיין סענס, כ'מיין בפרט ווען מ'הייבט אן מיט די באראואינג מיט די אלע מיני מעדזשיק. ס'איז דא די פעימאס אלבערט קאסטעלא פיס ווי ער ווייזט אזוי ווי ס'איז אז ס'שטימט נישט? מעיקס א פעיק וואטעווער ווייזט ער קען שיקן צו עני נאמבער. יא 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 יא. טינק א נאמבער ענד פלאס און מיינוס און יו געט בעק טו דעט. בקיצור המעשה, יעדער איינער גלייבט דאס פשוט, ענק זענען, טו בי קלעיר, איים נאט סעינג דיס איז אירעשאנעל, דיס איז קארעקט, יו דו נאו דעט איטס טרו ביקאוז איטס יוניווערסעלי עקסעפטעד, ענד אזוי ווי ער זאגט קיינער פארוואס זאל איינער זאגן ליגנט און אזוי ווייטער, אלע מאטעמאטישענס זאגן דאס, מען גלייבט, זייער גוט, יעצט עגעין איידיעלי עווריטינג עלס איז לייק דעט, רייט? ביקאוז. איף יו ליוו אין די סיסטעם אין א ווארלד ווער עוועריוואן נאוס דעט דער איז א גאד, יו נאו דעט דער איז א גאד אין די סעים עקזעקט וועי, דזשאסט טו בי קלעיר, אין די סעים וועי, דאס וואס דו האסט א ספק מער, איז נישט ווייל ס'איז דו האסט אליינס ווייניגער געטשעקט, דאס איז סתם שקר, ווער ס'זאגט ער האט אליינס געטשעקט איז א שקרן, אגעין איי דאנט נאו איף סאמאן העיר וואלד האוו ווענט טו לייק מעט סקול וואלט ער גערעדט אנדערש, באט ביזדערווייל רוב מענטשן וואס איך קען האבן נישט געטשעקט אליינס נאר זיי גלייבן, דאס גלייבן זיי ווייניגער ווייל ער ווייסט דאך אז ס'דא מענטשן וואס זענען נישט מחולק, סאו פארוואס זאל איך, זייער גוט, כאטש ביסט גערעכט, כ'האב נישט קיין טענות אויף דיר, באט יו האוו טו בי קלעיר דעט וואט די טינג דעט די ראשונים ווער עפטער ווען דעי טאלקד אבאוט אמונה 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 נאט אמונה ווען דעי טאלקד אבאוט נאלעדזש די טינג דעט די טינג דעט סאקרעטיס ענד פלעטא ענד אריסטאטל ענד אלל היז פאלאוערס ווער עפטער ווען דעי טאלקד אבאוט ריפלעיסינג אפיניען וויט נאלעדזש וואס נאט דיס וואס נאט נאוינג דעט איטס טרו איף איטס טרו. אף קאורס דעטס סטעפ זירא, דאס איז נישט קיין ספק. באט דאס איז נישט די עיקר פראבלעם וואס זיי האבן געהאט, זיי האבן נישט געוואוסט אויב זאכן זענען אמת. וואס זיי האבן געווען עפטער איז וויסן אז פארוואס זאכן זענען אמת. לעטס גאו טו די נעקסט סטעפ, סאו נאו. רייט? פאר עקזעמפל איף סאמאן וויל עקספלעין יו וויי עקטשעלי איף יו טינק אוו האו נאמבערס אר קאמפאוזד אר סאמטינג לייק דעט יו וויל אנדערסטענד וויי דיס אלגאריטם טורנס אוט די טרו ענסער, דעט וואלד בי נאוינג די קאוז. איי דאנט עקטשעלי נאו וואט איט איז טו טעל איט יו אין א מינוט. זיי שפילן די געים אז די קינדער זיי גייען דיך זאגן דאס, באט אוו קאורס איטס נאט פאסיבל טו ווארק, דעטס וויי איט דאזענט ווארק. כולי עלמא מודה. ניין. נאט פאסיבל. נישט קיין חילוק. ס'איז דא וועגן דעם אסאך ריסערטש און זאכן. שטימט? איף איי עקספלעין יו וויי, און איף איי עקספלעין יו וויי פאר עקזעמפל אדישן ענד סובטרעקשן אר די אפאזיט אוו די סעים טינג, און עקספלעין יו וויי, דער איז סאם וויי אוו איט. ביי סאם עקסיאמס אוו נאמבערס און סאו אן, יא, דאס הייסט עס פארשטיין, און דיס איז וואט די פיפל אר עפטער, וואט די אימפארטענט טינג איז דעט דער איז נאו ניד, איטס נאט איווען א סימן, איטס נאט איווען א גוד סיין, לאו איף סאמאן ווען הי דאז פילאסעפי טשעינדזשעס היז אפיניענס, דער איז נאו ניד, אנלי איף יור אין א בראקען ווארלד ווער דעי טיטש יו אין חדר די ראנג טינגס, באט דעטס א סייד טינג, איווען איף דעטס טרו דעטס נאט די מעין טינג. איך וויל נישט פארפארן, איך וויל זאגן צו איך פארפאר, אבער איך גיי, איך האב געלערנט הלכות טאן אין סקול, איך האב עס עקסעפטעד, איך האב עס נישט געטשעקט, וואטעווער, איים פאלאואינג נאו די רול, אלעס איז זייער גוט, איך געב א פאר קיין ראום, איך ווייס וואס איז א פלאץ ווי זיי נוצן יעצט אן אנדערע נאמבערינג סיסטעם, ראמען נומערעלס, איך געב א זע עקס וויי בי, קוק, לאמיך גיין עקס מיינוס סי, איט דאזענט ווארק. סאו, געב איך א זאג, אאא, איט דאזענט ווארק, ס'מיינט צום ערשט ווייס איך אז די רולס אפשר זענען נישט אמת, קען זיין ס'איז געווען אמת, איך האב געמיינט, נישט האב איך אייביג געמיינט אז ס'איז אמת, אייביג געמיינט אז ס'שטימט און איט ענסערס ענד איט מעיקס מי ווארק וויט עווריטינג, איך בין יעצט אנגעקומען צו א צווייטע מין נאמבער וואס ס'איז באמת נישט קיין קשיא אפילו, באט סאמהאו דזשאסט ביי סיאינג א דיפרענט זאך. טרו. סאו מיי קווע, איך פרעג צו איך פאר אוועק, איך זאג ס'איז א מענטש הייבט טרו פראבלעם. סאו וויי העזנט דעט עווער העפענד טו די רמב"ם? וואס? סאו וויי העזנט דעט עווער העפענד טו די רמב"ם? נאכאמאל. ס'איז גראדע יא געשען. דיז קיינד אוו טינגס עקטשעלי העפען אלל די טיים ענד הי אלוועיס ענסערד איט אין די וועי דעט שייע וואלד טעל יו די ענסערס וויט ראמען נומערעלס. דעט יו מיסאנדערסטוד וואט יו ווער טאוט. דעטס וויי ווען די רמב"ם סעיז ס'שטייט אין חומש איין זאך און אריסטו זאגט א צווייטע זאך מוז מען זאגן א תירוץ א דוחק אז דער חומש מיינט נישט וואס ער געמיינט און אריסטו מיינט אויך נישט וואס ער מיינט. איז נאט ביקאוז היז נעבעך היז סטאק וויט טו קאנפליקטינג פעיטס ענד הי העז טו בי מיישב דעם איטס ביקאוז דיס איז עקטשעלי האו נאלידזש נארמעלי ווארקס. סעי באט הי וואזנט טאוט דעט וועי. די רמב"ם וואזנט טאוט. נארמעלי, אזוי ווי דיין משל, נארמעלי ווען ווי געט אינטו קאנטראדיקשאנס ביטווין טו טרו טינגס איטס ביקאוז ווי מיסאנדערסטוד וואן אוו דעם. אין אדער ווארדס ווי מיסאנדערסטוד וואט ווי ווער טאוט ביקאוז פריסייסלי ביקאוז יו דידנט נאו די קאוז. ווען דו ווייסט וואס מאכט די אלגאריטם ארבעטן וועסטו וויסן וויאזוי עס צו עפלייען צו א אנדערע סיסטעם. אויב דו ווייסט נישט, דו ביסט נאר א פאפעגיי, דו קענסט נאר נאכזאגן וואס עס שטייט, דען אוו קאורס יו קענט עפליי איט טו אנאדער סיסטעם. ענד איף יו גאנא סעי ניין, עיקר התורה איז צו זיין א פאפעגיי, דען אוו קאורס יו גאנא בי סטאק ביי דעפינישן. באט איף יו אנדערסטענד דעט דער איז סאם מינינג טו איט, דען איטס גאנא בי אבוויעס דעט דיס טינגס אר גאנא ווארק, ענד אוו קאורס יו גאוינג טו ריקאנפיגער באוט סיידס אוו די טינג סאמטיימס. מאכן עדזשאסטמענטס. די עיקר זאך, אין אדער ווארדס די פאוקעס טינג, דיס איז וואט איים טרייענג טו געט עט, יעס, יור גאנא האוו טו דו, דער איז סאם וועי טו אפליי דעט אלגאריטם טו ראמען נומערעלס, יו דזשאסט האוו טו פיגער איט אוט האו, איי דאנט נאו האו רייט נאו, באט ענד דיס איז דיס איז א ווערי גוד עקזעמפל. וואס איך וויל נאר ארויסברענגען איז אז וואס אונז קוקן אן טשעינדזשינג אפיניענס איז אווער טאטעלי ראנג, איטס נאט די מעין טינג, אוו קאורס איף יו האוו ראנג אפיניענס יו שוד טשעינדזש דעם. באט דעטס נאט וויי פיפל ביקאם פילאסעפערס אין ארדער טו געט קארעקט אפיניענס, דעי ביקאם פילאסעפערס אין ארדער טו נאו דעיר אפיניענס. דאס זאך נישט בטלן מיינט נישט צו מחולק זיין אויף משנה, אוו קאורס יו גאנא בי מחולק אויף די משנה. נישט צו פעסטשטעלן, נאר צו וויסן פארוואס. טו אנדערסטענד, עקזעקטלי, טו אנדערסטענד, צו פארשטיין זאכן וואס מ'האט ביז יעצט געזאגט. אבוויעסלי יו ניד קריטיקל ריזען, אבוויעסלי יו אר גאוינג טו סטאפ בעליווינג סערטען טינגס. באט דאס איז א סייד עפעקט, און נישט אינטערעסאנט. קודם כל ס'איז א סייד עפעקט. קודם כל ס'איז א סייד עפעקט. קודם כל ס'איז א סייד עפעקט, צווייטנס ס'מוז נישט געשען, ס'געשעט נאר פאר מענטשן וואס האבן נישט געלערנט ריכטיג די ערשטע מאל, רייט? נעבעך. ער גייט נאך אלץ אויספיגערן מעט, א אנדערע מעט, באט די נאך אלץ טו פלאס טו גייט אנקומען צו פיר. ענד עסומינג דעט דער'ס, ביי די וועי, עסומינג דעט דער'ס דזשאסט ענד איי'ל טעל יו, איך קען דיך צולייגן נאך א זאך, עסומינג, ענד דיס איז נאט א, דיס איז עקטשעלי א ווערי גוד עסאמפשען, עסומינג דעט עניטינג יו אר טאוט העז טרוט אין איט, ענד דעטס א ווערי גוד עסאמפשען, וויטש מאסט פיפל שוד העוו, אין מאסט סיטועשענס, איווען אין נארט קאריע. האו קען יו סעי דעט? דער איז סאם טרוט, סאם טרוט. איי דידנט סעי דעט איטס אינטיירלי טרו אין די וועי דעט דעי טיטש איט טו יו, באט איי סעד דעט די בעיסיק פרינסיפעלס אר סאם לעוועל אוו אבסטרעקשען אר סאם בעיסיק טינג דעט דעי טיטש יו איז טרו, ביקאוז. דעט די סופרים לידער היז די. קעירס פאר יו. ניין, באט דעט יו שוד קעיר פאר וואטעווער איז די סופרים לידער, דעט איז טרו. באט נאט דיס פערסאן. קליינע מיסטעיק. קליינע מיסטעיק. יור האול לייף איז מעסד אפ. באט עגעין, דיס איז דיפענדס אן האו יו ריעד יור ארידזשינעל חינוך. די רמב"ם דאז דיס אלל די טיים, ענד איווען פאר אריסטאטעליען טינג הי דאז דעט. רייט? איט דיפענדס האו יו ריעד די ארידזשינעל טינג. באט וואט איים טרייענג טו סעי, נאו, נאו נאו נאו, דיס איז אימפארטענט, דיס איז אימפארטענט, דיס איז אימפארטענט, דאס איז א וויכטיגע חינוך. דארפסט וויסן, אקעי, איך גיי דיר פארליינען א שטיקל. ווייל אסאך מאל קען צופאלן די אמת אזוי. עס צופאלט ווער. אלע אמת וואס דו האסט געלערנט צופאלט פון איין קליינע זאך אסאך מאל. נישט צופאלט, ס'ווערט ריקאנסטראקטעד ריכטיג. איטס עקשעלי א ווערי בעד איידיע, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם אזויפיל מאל, איטס א ווערי בעד איידיע טו קאנטראדיקט פיפלס אפיניענס, אר טו טשעינדזש, טו טעיק אוועי דעיר אולד אפיניענס ענד גיוו דעם ניו וואנס, איטס יוסלעס. וואס איז וואס איז א גוטע איידיע איז צו טון וואס? ריפלעיס איט. אה, צו ווייזן וויאזוי זיי וואס האבן געמיינט ביז יעצט איז אמת'דיגע אמת. איט אלסא ווארקס מאטש בעטער עז א סטרעטעדזשי באט איטס אלסא טרו. ריפלעיס איט וויט סאמטינג עלס. נאו, נאט ריפלעיס איט. למשל, איך וויל דיך זאגן ליינען א שטיקל, אקעי? דער רמב"ן האט געהאט א פאני אפיניען פון אריסטו, ער האט געזאגט אז אריסטו איז געווען א רשע, און ער האט געזאגט אלעס וואס זיין שכל גייט נישט אריין איז נישט אמת. כאילו ער איז געווען די ערשטע מחוצף. נאו, דעטס נאנסענס, עט ליסט היסטאריקלי. די היסטאריק. די רמב"ן. די רמב"ן. די רמב"ן, יא, ענד היסטאריקלי דיס איז נאנסענס. דער ווער סאם פיפל דעט די רמב"ן ניו דעט עקט לייק דיס, באט אריסטאטל דידנט עקט לייק דיס, ענד אריסטאטל דידנט טיטש דיס. וואס האט יא געלערנט אריסטו? ער האט געזאגט אזוי, איך וויל דיר זאגן א שטיקל וואס ער זאגט, למשל, נאר א מינוט, ער זאגט אז, דעס איז עקטשעלי א ווערי פעימאס שטיקל אריסטו, איטס קוואוטעד אין מעני ספרים, סעיז לייק דיס, ער ער האט אויסגעפיגערט עפעס א דעפינישן פון עפעס א זאך, נאט אווער סאבדזשעקט וואט, דען הי סעיז וואט אר ווי גאנא דו וואטס נאו, יעצט וואס איך האב דיך יעצט געזאגט, ס'וואלט געווען א גוטע זאך. אז אויב אונז קענען פראוון, קודם האט ער געגעבן געוויסע פרופס פאר זיין איידיע, איך וויל אייך געבן פרופס פאר מיין איידיע, נישט נאר פון וואס איך האב יעצט געזאגט, נאר אויך פון וואס מענטשן זאגן. וועלכע מענטשן? סיי חכמים, זיכער מסתמא מער נאנט, מער נאנטער צו די אמת, סיי וואס איז מקובל מדורי דורות, אויך מסתמא מער נאנט צו די אמת, און אפילו וואס דער המון עם זאגט. אוודאי דאס איז גאוינג טו בי מאר פאזי, איטס גאוינג טו בי לעס טרו, באט איים סטיל גאוינג טו וואנט טו עקספלעין יו האו וואט איים טעלינג יו שטימט מיט וואס זיי זאגן. און ער זאגט פארוואס, און דאס איז א ווערי פעימאס סטעיטמענט, הי סעיז ביקאוז ווען סאמטינג איז טרו, איך ליין דא זיין טרענסלעישאן, כ'וועל זאגן וויאזוי מ'טייטשט עס געווענטליך לשון הקודש, עווריטינג דעט פערטעינס טו איט איז קאנסאנענט וויט איט, באט ווען סאמטינג איז פאלס, די טרוט קוויקלי שאוס איטסעלף דיסאנענט וויט איט. וואס ער זאגט איז אזוי, האמת מתאמת לעצמה מכל צד. דיס איז די לענגווידזש דעט געטס קוואוטעד אין ספרים הקדושים. א זאך וואס איז אמת, אויף אידיש זאגט מען אויף א אנדערע קאנטעקסט, ווען מען גייט גראד טרעפט מען אסאך חברים, ווען מען גייט קרום טרעפט מען גלייך ווייניג חברים. באט ווער ס'זאגט איז אביסל מער קאמפליקעיטעד, ער זאגט אז ווען ווען איך האב אויסגעפיגערט א אמת'דיגע זאך, עווריטינג שוד ארגענייז איטסעלף אראונד דיס. ווען איי סעי א טאטעלי פאלס טינג, אין אדער ווארדס, וואן וועי אוו שאוינג האו טרו סאמטינג איז, איז האו גוד איט שטימט וויט וואט עוועריוואן עלס סעיז. אוו קאורס נאט אין די וועי דעט דעי סעי איט. טאקע ווייל זיי וואס זיי זאגן איז נאר א חלק פון די אמת, אדער וואס זיי זאגן כאפט אן עפעס א נקודה. קיינער זאגט נישט קיין זאך וואס מאכט נישט קיין טעות, קיינער זאגט נישט קיין שטותים הונדרעט פערסענט שטותים. נעווער הערד איי נעווער הערד סאמטינג דעטס הונדרעט פערסענט שטותים אין מיי לייף. ניין, דו האסט אויך נישט. איך האב געהערט אסאך מער שטותים ווי דיך. אפילו די לעידי וואס זאגט אז אז די עולם גלייבט אין א רעלידזשען וואס הייסט סייענס וועגן דעם מיינט מען אז די וועלט איז רינדעכיג איז הונדרעט פראצענט גערעכט. ס'מיינט נישט אז מ'זאל אנהייבן צו גלייבן אז די וועלט איז פלאך. דעטס א סטופיד מסקנא. נישט אריינלערנען. די פוינט וואס זי זאגט איז דאך אז אינגאנצן אמת. זי איז דאך א נאר, זי ווייסט נישט גארנישט. ביז יעצט האט זי געפאפעגייט איין זאך. זאגט זי אקעי איך פייף דיך אן, איך פאפעגיי א צווייטן. נו, טו מיך עפעס. דאך אינגאנצן גערעכט. יא. ווי גערעכט מיט וואס? אז דאס די קולט אוו סייענס, אקעי פארוואס איך ענק רעדן איך רעד וועגן עפעס א זאך וואס ענק ווייסן וואס האסט נישט געזען די ווידיאו וואס א חילוק קוק די ווידיאו און זען די די וואס איך מיין צו זאגן איז ס'איז נישט דא קיין ס'איז נישט דא וואס קומט אריין צו זיין קפיצת הדרך? אוו קאורס איטס נאט האנדרעט פערסענט שטותים. וואס איז די פראבלעם מיט קפיצת הדרך? די רעדסט יעצט פון אקעי. רוב זאכן, לאמיר רעדן, איך רעד יעצט פון מער אינטערעסאנטע זאכן, רייט, וואס רוב מענטשן האלטן איז ריכטיג, וואס רוב מענטשן האלטן, וואס וואס קיינער האלט נישט אז עס איז אמת, איך אינטערעסאנט, קיינער האלט נישט אז ס'איז דא קפיצת הדרך, סאו דעטס נישט. יעדע איינער וואס, ניין, יעדע איינער וואס פארציילט עס, פארציילט עס בתור א זאך וואס ער גלייבט, נישט בתור א זאך וואס ער טראכט איז אמת, אמת? עס איז זעלבע זאך. גלייבן, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט וועגן. ער גלייבט ס'איז אמת. אקעי אקעי, איים גאנא קאנפיוז יו, איים גאנא קאנפיוז יו וויט דיס טיערי. איטס נאט נאו די פוינט. איך זאג דיך עפעס באט ס'איז נישט נוצן די גיי. איך פרעג דיך וואס מענטשן וואס זיי טראכטן אקעי? ווען מ'זאגט וואס מענטשן, איך פארשטיי אבער וואס אבער דאס איז נישט די נושא יעצט. קינדלעך. וואס ווען איך זאג איך מענטשן, וואס איך זאג איז וואס מענטשן טראכטן עכט. יו סי באט דיס. וואט א פערסאן איז טינקינג. לאמיר נישט אסומען זאכן וואס מענטשן זאגן זיי טראכטן. זאכן וואס מענטשן טראכטן, און בפרט קלוגע מענטשן, אוו וויטש דער אר מעני ענד מעני דיפרענט קיינדס. זאכן וואס מענטשן זאגן, געווענטליך זאגן זיי פאר א ריזען, פאר סאם ריזען. אקעי? און דאס וואס דאס מיינט איז, אז אויב, קינדלעך, קינדלעך. וואס דאס מיינט יעצט, יעדע זאך וואס א מענטש זאגט, ער רעדט למשל מענטשן, איים נאט גאנא טעל יו דיס עקזעמפל אר עני עקזעמפל, אקעי? כ'האב נישט קיין כח, איטס גאנא טעיק פארעווער. עניטינג וואס מענטשן גלייבן און טראכטן איז דא א ריזען פאר דעם. און אויב דו ביסט א חכם, יעצט זיי זענען טיפשים אוו קאורס, קאוז וואטס א טיפש? א טיפש איז סאמאן דעט בעליווס טינגס פאר וואן ריזען. דאס הייסט א טיפש. כ'האב אויך א נייע הגדרה פון א טיפש. וואס? וואט יו טינק אברהם אבינו איז. א טיפש איז איינער וואס גלייבט זאכן, ס'איז גענוג פאר אים איין ריזן צו גלייבן זאכן. דער הייליגער צאנזער רב האט געזאגט ער האט נישט גארנישט אן 300 טעמים. דאס איז א חכם. וואס מיינט 300 טעמים? איט מינס דעט סטימס אין 300 פראם 300 סיידס. דאס מיינט א טעם. אוודאי. איך זאג דיך יעצט א טייטש. אוי די, איך טייטש דיך יעצט אריין וואס ער האט געמיינט צו זאגן. איך ווייס דאך אויך. יא, וואס מיינט ער צו זאגן? אין אדער ווארדס, אויב ס'שטימט עפעס דארף עס שטימען סיי על פי נגלה, סיי על פי נסתר, סיי על פי הלכה, סיי על פי חסידישע מעשה, סיי על פי בעל בתיש, עס העז טו שטים. איף דער איז א הלכה דעט שטימס אנלי על פי על פי הלכה און נישט על פי בעל בתיש, איז עס אביסל ווייניגער אמת, ווייל די בעל הבית איז מחולק מיט דיך, אמת? און די בעל הבית האט דאך א טענה, איך סתם א נאר. רייט? סאו די הגדרה פון א טיפש איז איינער וואס ער גלייבט זאכן אדער טוט זאכן נאר פאר איין ריזען. בפרט ווען ס'איז דא פארקערטע ריזענס וואס גייען קעגן דעם. אלל קיינד אוו פאנדאמענטליסט, אלל קיינד אוו משוגעים, דעטס בעסיקלי א גוד דעפענישן פאר דעם, יו וויל סי דעם, יו וויל נאוטיס דעי אלל העד וואן טרו איידיע ענד דעי רען וויט איט. זיי מיינען מ'קען אויפבויען א גאנצע וועלט פון איין פון איין הערה, פון איין מראה מקום. אוו קאורס יו שוד בי עיבל טו דו דעט, באט יו העוו טו ווען אין ארדער טו דו דעט, דערפאר אויב איינער איז א חכם, אינסטעד פון זיין א חכם וואס איז זיך מתנשא, וואס איז סתם א שלעכטע מענטש, און מיר רעדן פון אים א גאנצע צייט, מידות טובות איז א גרויסע יסוד און א גרויסע סימן צו זען וואס איז א אמת'דיגע חכם. און רוב חכמים, ליידער ליידער וואס אונז קענען, די עיקר זאך וואס זיי ווייסן איז אז זיי אז די וועלט האט א טעות. וויפיל מער טעותים פון די וועלט ער ווייסט, האלט ער זיך בעסער, פילט ער זיך בעסער, סאו ער איז נאר א מתכבד בקלון חברו, און האט נישט קיין חלק לעולם הבא, זאגט דער רמב"ם. וואס מיינט אין לו חלק לעולם הבא? נישט מיט דעם קומט מען אן צו דער אמת, אקעי? אין לו חלק לעולם הבא איז עפעס א שרעקעדיגע זאך, דעטס וואט אלל איט מינס, רייט? נישט דאס איז נישט קיין וועג צו יו טעל מי, מענטשן גלייבן אין קיצור דרך, אקעי וואס האב איך פון דעם? אז ברוך השם אונז זענען קלוג און גלייבן און גלייבן נישט, אקעי און וואס איך, איי דידנט געין עניטינג אין מיי לייף וויט איט, ביי דיס, נאטינג פאזיטיוו, רייט? וויאזוי גלייב איך עפעס פאזיטיוו? וואס איז א חכם? א חכם איז איינער וואס זיינע אמונות, זיינע דעות, זיינע הנהגות, גייען נישט זיין געבויט נאר אויף איך האב איין מחשבה און וועגן דעם פאר איך מיט דעם. איך גיי דיך מיט דעם וועלן פארענטפערן, איך גיי דיך וועלן אינקלודן אין דעם אלע אלע עווידענס, אלע ראיות, אלע סברות, אלע ריזענס זענען דא, רייט? וויטש מיענס דעט עווערי טיים איי מיעט א פערסאן, וואט איי שוד בי פיינדינג אלוועיס איז מאר ראיות טו מיי שיטה. מעיבי עווערי ראיה איז גאנא טשעינדזש איט א ליטל ביט, אוו קאורס, קאז איים גאנא האוו טו אינקלוד דיס צד, איים גאנא האוו טו פיגור אוט האו טו אינקלוד דעט ארגומענט ענד סאו אן, ענד דעטס גאנא מעיק איט מאר טרו. סאו אינסטעד פון, א חכם איז נישט איינער, רייט? מאסט פיפל טינק ווען יו רייט א בוק אוו אן אפיניען, יו שוד העוו א האול פארט וויטש סעיז וויי דיס גיי איז ראנג וויי דעט גיי איז ראנג וויי דעט גיי איז ראנג. אריסטאטל עקשעלי דאז דיס אין אלל אוו היז בוקס, באט הי דאז סאמטינג מאטש בעטער דען דיס, ענד הי סעיז וויי דעט גיי איז רייט ענד וויי דעט גיי איז רייט ענד וויי דעט גיי איז רייט. אוו קאורס היז נאט רייט קאמפליטלי, אנישט וואלט איך געשריבן א בוק. אבער. עקזעקטלי, ער גייט עס אויף א דריי און ער איז מסביר, ס'געווען דריי שיטות, איינער האט געזאגט די וועלט איז געמאכט פון לופט, איינער האט געזאגט די וועלט איז געמאכט פון וואסער, א דריטער האט געזאגט די וועלט איז געמאכט פון פייער, זענען אלע גערעכט, די וועלט איז געמאכט פון פייער און וואסער און לופט. און זיי האבן אלע אנגעקומען, די ריזען וויי דעי אלל טאט דעט דער איז די יסוד, ער איז מסביר פארוואס, ס'איז דא אין א געוויסע וועג, ער איז מסביר יעדע איינע פון די זאכן, דאס איז דזשאסט א ווערי סילי עקזעמפל דעט הי עקשעלי דאז ביי די וועי, באט איטס ווערי סילי עקזעמפל באט יו קען סי ענד דעטס עקשעלי, דיס איז וואט מעיקס היז טעארי גוד ענד טרו, דאס אז ס'שטימט מיט אלע טיפשים, מיט ווי מער טיפשים דיין טעארי שטימט, איז עס מער אמת. אמת? אזוי די די חסידים זאגן אז א יא וואטעווער, מ'דארף מנקה זיין ניצוצות, בקיצור, איך גיי נישט יעצט זאגן אויף יא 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 דאס איז נישט מיין נקודה, ער האט געלערנט פון די סטופידעסט, יא לויט מיר האט טאקע געלערנט פון די סטופידעסט, אביסל שארפער, אפילו שארפער פון דעם, עקזעקטלי, אפילו שארפער פון דעם, ווייל ס'איז טאקע דא וואס צו לערנען פון יעדע סטופיד מענטש, ענד עני טיים, עני טיים דעט א חכם גאוס אראונד בינג מזלזל אין די סטופיד פיפל, איטס בעיסיקלי, איטס לייק יו סעד, טרו טינגס. קיפ אן באמפינג אינטו פאולטס. אריסטו זאגט די סימן פון אמת'דיגע זאך איז אז ס'באמפט נישט אריין אין גארנישט, ס'איז העפי מיט, ס'שטימט מיט אלעס. דאס מיינט דאך א אמת'דיגע טעאריע אז ס'שטימט מיט אלעס. די מאר טינגס איט שטימט וויט, רייט. נישט אז די הארמאני, הארמאני מאכט עס אמת. מ'קען עס זאגן אזוי באט דעטס נאט די ריזען. דאס אז ס'איז די הסבר פאר אזויפיל זאכן אז ס'שטימט מיט די אלע זאכן, דאס מיינט אז ס'איז אמת אויך פון יענע זאכן אמת אויך פון יענע זאכן. רייט? און א שקר, די ערשטע איין סימן פון שקר איז אז א שקר, אין לו, ער האלט אין איין באמפ אריין באמפן, רייט? אויב איינער, למשל, רייט? דזשאסט טו בי, איינער וואס גלייבט אז די וועלט איז פלאך, עווערי דעי, וועל, נאט ריעלי, איינער וואס גלייבט, איך ווייס נישט, סאמטינג סילי, אז גרעוויטי ארבעט אפסייד דאון, גייט יעדע פאר מינוט האבן א קשיא אויף זיין שיטה, רייט? שטימט? איך טריי אויפצושטיין און איך שטיי ארויף נישט אראפ, ס'שטימט נישט. און אזוי ווייטער גייט זיך שטארק מחזק זיין זייער שטארק מחזק זיין זיין אמונה ווייל ער גייט יעדע פאר מינוט האבן א קשיא אויף זיין אויף זיין שיטה, רייט? מה שאין כן איינער וואס גלייבט דער אמת גייט כסדר טרעפן ראיות צו זיין שיטה, רייט? און יו סעי יור בייעסד, איטס קאנפארמעישאן בייעס, איי דאנט נאו מעיבי. פוינט איז. איינער וואס האט אסאך קשיות איז א פראבלעם אין בזה. ניין, איינער וואס בתור זיין חכם האלט אין איין טרעפן זאכן וואס ער איז נישט מסכים מיט, דער איז סאמטינג ראנג וויט היז חכמה. איז חביבות דאס. חס ושלום. יעדע ספר וואס איך לערן, יעדע, איך ליין אסאך סטופיד ספרים, ענד איי פיינד סאמטינג טו אגרי וויט אין אלל אוו דעם. איך אוו קאורס. פוטנאוטס האסטו דיסעגריד פאריגע וואך. הי פיינדס וואן טינג טו אגרי וויט דעם, הי פיינדס ניינטי ניין נאט טו אגרי וויט. ניין! איך מיין, וואס מיין איך צו זאגן? ניין ניין, אקעי וויי דיס, דיס איז פערסאנעל, הו קעירס, יעצט געוואר איך. לעצטע וואך האב איך געלערנט עס איז נישט פערסאנעל. ליסן, ליסן, איטס נאט פערסאנעל. די פוינט איז זייער פשוט, אוודאי ווען איך זאג אז יענער איז גערעכט מיין איך נישט אז ער איז ער איז גערעכט אין די וועג וואס ער מיינט אז ער איז גערעכט, ווייל ער איז דאך טאקע א טיפש. וואס מיינט א טיפש? איינער וואס מיינט אז איין נקודה איז גענוג צו מסביר זיין די גאנצע וועלט. איז נישט. סאו דער וואס זאגט אז די וועלט שטייט אויף לופט, ער איז אמת, ס'דא א פוינט, לופט איז איבעראל, טראכט פון דעם, דער'ס סאמטינג אימפארטענט אבאוט לופט. ווערי גוד, ביסט האסט א פוינט, ביסט גערעכט. אבער אויב דו מיינסט אז וועגן דעם איז תירוץ אז טעלערס זענען אויכעט לופט. יור אלסא טרו אין סאם סענס, באט נאט אין די סענס דעט יו טינק יור רייט, קאוז דעטס נאנסענס, טעלערס זענען טעלערס. טעלערס זענען געמאכט פון ערד, נישט פון לופט. אקעי, וואטעווער. דזשאסט סעינג. רייט? באט אינסטעד אוו מי, וואט דיס מיענס איז, וואט דיס מיענס איז. אלס האט מסכים געווען אלס האט געשטימט. קודם כל, קודם כל, קודם כל דאס, קודם כל דאס איז נישט אמת. פלעין א ליגנט היסטאריקלי. צווייטנס, אויף וויפיל ס'איז יא אמת, צווייטנס, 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 אויף וויפיל ס'איז יא אמת זענען זיי געווען גערעכט. ביקאוז, אנלעס יור בילדינג א ברידזש דעטס מאר דען א מייל לאנג, אלל יור חשבונות אר גאוינג טו אסום דעט די ווארלד איז פלעט. אסק עני ארקיטעקט, דו האסט אמאל אריינגערעכנט, דו ביסט א ארקיטעקט? איין מינוט, דו בויסט, דו בויסט בנינים? ניין ניין ניין, דו פרעגסט מיך צו ס'איז אמת אז די וועלט איז פלאך, ס'איז אמת. פאר א סערטען לעוועל אוו סטעביליטי דעט יו ניד פאר רעגולער בילדינג, איים טעלינג ליטערלי אנלעס יו בילד סאמטינג לייק די גאלדען געיט ברידזש אר סאמטינג ריעלי יוזש פיס אוו אינפראסטראקטשער דעט נאובאדי בילט אין די היסטארי אוו די ווארלד אנטיל ווערי ריסענטלי, אקעי, שוין. זייער א גרויסע זאך, דעטס וואי דעטס וואי איטס נאט טרו, דעי עקטשעלי דיד נאו דעט די ווארלד איז ראונד, באט אויב יא, כ'בין גערעכט. דעי דיד נאו? יא, דעי מעיד א אקוועדאקט. אוו קאורס, באט על כל פנים, באט דיס איז עקטשעלי, וואטעווער, איך קען נישט, יא, ליסן, עט ליסט עז לאנג עז יור נאט מעיקינג סאמטינג א פיו האנדרעט מיילס ביג, אר איי דאנט נאו עקזעקטלי די שיעור, איי דאנט נאו עקזעקטלי די נאמבער פאר די, קינדלעך, קינדלעך, ס'דא עפעס א נאמבער פאר דעם. דעטס נאט די פוינט, ניין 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 ניין, נישט קיין חילוק, עקטשעלי, ענק זאגן זייער אסאך זאכן וואס די מסקנא פון דעם איז ענק זענען זייער קלוג, איך בין מסכים ענק זענען זייער קלוג, אבער ליסן, איך בין אויך זייער קלוג און אויך זייער נאריש, אבער איך זאג דיר א פשוטע זאך, ס'איז נישט געווען ראנג, דאס וואס איך טריי דיך צו זאגן, ס'איז אמת. ניין. כ'האב געזאגט אז די וועלט איז פלאך, אויב איינער זאגט אז וויבאלד די טיש איז פלאך, עז פלעט עז די וועלט, די רונדיגקייט, הער אויס, די רונדיגקייט פון די וועלט איז נישט נוגע צו די טיש, טעארעטיקלי ס'איז יא, איף יו וואלד לייק דו סאמטינג קרעזילי עקספליסיט ס'דארף מען רעכענען, הלכה למעשה ס'איז נישט נוגע, אקעי סאו דעי ווער נאט ראנג ענד איטס עקטשעלי אימפארטענט, איף יור טעארי איז דעט די ווארלד איז ראונד ענד דערפאר עווריטינג אן די ווארלד איז ראונד יור מעיקינג א מיסטעיק, דערס עקטשעלי מקובלים פיפל לייק דעט דעט מעיק די אפעזיט מיסטעיק, ווייל די וועלט איז רונדיכיג איז אלעס רונדיכיג, האלא? נישט אלעס איז רינדעכיג. וואס מיינט אלעס? וואס מיינט אלעס? עולם העיגולים, האלא, נישט אלעס איז רינדעכיג. יו, יו, די אפאזיט מיסטעיק איז געטס מעיד אלל די טיים. ענד עקטשעלי די ווארלד איז נאט פערפעקטלי ראונד, אוו קאורס. לייק א עג, אקעי פיין. וואס אקעי פיין? האסטו, סאו ווער. נאכאמאל געמאכט א מיסטעיק. סאו, סאו, די שאלה איז נאר ווי. פארקערט, דו ווייסט נאר אז ס'איז. זייער גוט, די שאלה איז נאר ווי, א יעדע איינער איז אינעקוועט. די גאנצע וועלט האט געמיינט ס'איז רינדעכיג, סאו וויל נישט רינדעכיג. נאכמער. נו וואס זאג איך סך הכל? איך זאג דאך נאר אז, אז די, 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 סאו רינדעכיג איז נישט עקיורעט, און פלעט איז נישט עקיורעט. נאו, ווען איז, ווען דו איי קעיר דעט איים נאט עקיורעט? אנלי איף איט מעיקס א דיפרענס. אזוי ווי דו זאגסט, אויב איך דארף בויען א אקוועדאקט פון אפאר הונדרעט מייל, מאכט עס א חילוק. אדער פון לייק טען לעס, מאטש לעס דען א פיו האנדרעט. באט עניוועיס, אויב נישט, איז נישט קיין חילוק, איז די וועלט פלאך. אין די סענס. ס'איז אמת. און אויב איינער זאגט ניין די וועלט איז רינדעכיג דערפאר דארף מען אלעס מאכן רינדעכיג, איז ער א גרויסן נאר. דו דארפסט נישט מאכן רינדעכיג. איי עקטשעלי עם פריטי שור דעט פיפל מעיק דיס מיסטעיק. איז די ווארלד סירקולער אר נאט? איז איט א האלף א סירקל? נישט דערוואוסט. וואט איז די ווארלד? איז די ווארלד א האלף א קאפל אר איז איט א האול? איז איט איז איט לייק א עג אר איז איט לייק א באל? וואט איז די ווארלד? וואטס די מציאות? כ'וועל דיר זאגן, איינער וואס איז קיינמאל נישט געווען אויף די אנדערע זייט פון די וועלט, און ער זאגט אז די אנדערע זייט איז אויך רינדעכיג, איז ער אויך א נאר. וויאזוי ווייסטו? קאם אן. וואס הייסט קאם אן? ענק חזר'ן זייער גוט ענקער אמונה אז די וועלט איז רינדעכיג, כ'האב הנאה. פעסטע אמונה. דעטס נאט א סתירה טו יור טעארי דעט יו דזשאסט סעד דעט איטס אנלי האלף א סירקל. איים נאט טאלקינג אבאוט דיס, אלל איים סעאינג איז דעט אוו קאורס די ריזען דער ווער עקטשעלי ווערי פיו פיפל דעט עקטשעלי סייענטיפיקלי טאוט די ווארלד איז פלעט, איטס דזשאסט וואט יו אסום נארמעלי ביקאוז יו דאנט איטס הארד טו סי. פלעט פלעט, לייק לייק א פלעיט. צדיק. ניין דאס איז שוין קיין סאפיסטיקעיטעד מענטש וואס זאלן אויפקומען מיט די טעארי, דו כאפסט נישט וואס איך זאג. חזל, פסחים. זיי דאנט טינק דעט איטס פלעט פלעט. אלעס וואס חזל זאגן אין פסחים איז אמת. אלעס וואס שטייט אין מסכת פסחים איז אמת. דאס איז אמת. דער איז א ריזען, עווריטינג דעי סעד דער איז פאר א ריזען. כ'האב נישט געזאגט קיין איינע פון די זאכן, יו העוו דיס, אקעי איך האב נישט קיין כח דערצו. מענטשן היינט ווען זיי רעדן פון די נושא פון סייענס האבן די פאני בעליף דעט יוזט טו בי פיפל סעד טינגס דזשאסט ביקאוז דעי דידנט ליוו אין די רייט טיים. דעטס נאט א ריזען פאר סעיאינג עניטינג. קיינער האט קיינמאל גארנישט געזאגט ווייל ער האט נאכנישט געווען זעהן פאר מ'האט דיסקאווערד עפעס. וויי? כ'פרעג דיך א שאלה, פארוואס דער אזוי געהאלטן אזוי. פארוואס האט ער אזוי געהאלטן? כ'ווייס נישט זעהן ווייל די מראה. אה, דו ווייסט נישט. זאג איך, באט יו, ווען יו סעי די סטארי יו מעיק איט סאונד זיי האבן עס געזאגט אזוי פשוט ווייל זיי זענען נישט זוכה געווען צו לעבן די ריכטיגע צייט. אקעי, פארוואס האט ער אזוי געטראכט? פארוואס האט ער נישט געטראכט אויף פארקערט? ער האט א אנדערע שאלה, פארוואס משה מסיני האט נישט מקבל געווען וואט די ריעל מציאות איז. דעטס וואט איז, דעטס נאט וואט איי וואס טאלקינג אבאוט נאו. איך האב דיר געפרעגט א בעיסיק. דעטס וואט היז אישו איז. איך ווייס נישט וואס דו ווילסט יעצט פון משה מסיני. פרעג דיך א בעיסיק שאלה, יו העוו, איים דזשאסט נאו, איי וואנט טו קלעריפיי, איטס ווערי בעיסיק אימעדזשינעישאן. סעי, אמאל האט מען געמיינט, און היינט ווייסט מען. אקעי, און פארוואס האט מען אמאל געמיינט? ווייל היינט, ווייל זיי זענען נישט געווען היינט. וואט? דעטס נאט א ריזען. נאו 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 נאו. סאו ס'איז געווען א ריזען פארוואס האבן זיי געמיינט, סאו זיי זענען געווען גערעכט. מיין פראבלעם מיט חזל איז נאט וואס קומט יעצט דא אריין? צדיק איך איך קען האלטן קאפ פאר איין זאך אויף איין זאך אויף אמאל? ניין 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 ער האט נאר געברענגט א דוגמא. ניין ער האט נישט דאס פארוואס עקספלעין נישט? טו מיך א טובה עקספלעין נישט אנדערע מענטשן. עקספלעין נישט מיך עקספלעין נישט קיינער אקעי? ניין ס'איז נישט נוגע איי דאנט קעיר איים נאט טאלקינג איי דאנט נאו וואי. באט אגעין צו סיני האט מען געזאגט אויב ביי סיני האט מען געזאגט וואס שטייט אין פסחים איז עס געווען אמת. כ'ווייס נישט וואס ענק ווילן, ס'איז געווען אמת. אמת איז רעלאטיוו. אמת איז רעלאטיוו? ווער דיד יו געט אלל דיס פאני טינגס? איטס טרו! איי מין ס'איז אמת אז ביינאכט איז איז די וואסער ווארעמער ווי בייטאג? ס'איז אמת? ס'איז אמת? יעס. שוין, סאו וואס זאגט די גמרא, אמת? זייער גוט, סאו וואס ווילסטו יעצט פון די גמרא? נישט פאר די ריזען וואס די גמרא זאגט עס. די זון גייט נישט אין די נישט וויאזוי ווייסטו? איך האב נישט קיין כח צו שפילן די געים, ס'איז טען פארטי פאר. איי דידנט סעי דעט וואט דעי סעי איז די אנלי טרוט, אוו קאורס נאט, באט איי סעד דעט וואט דעי סעד איז טרו ענד דעי סעד איט פאר גוד, דעי ווער נאט קרעיזי, דעי אר נאט סטופיד, דעי דידנט סעי איט ביקאוז דעי ווער סטופיד ענד פרימיטיוו, דעי סעד איט ביקאוז דעי ווער סמארט ענד א סמארט פערסאן. ניין. נישט מיין פרימיטיוו בכלל. דעטס א סילי ווערי סילי דזשאדזשמענט. אין די אין עני טעארי. אין עני טעארי וואס איז אין עני. עני טעארי אין עני טעארי וואס איז דא היינט, קינדערלעך, עני טעארי וואס איז דא היינט גייט זיך דארפן רעכענען מיט וואס זיי האבן געזאגט. אויב איינער רעכנט זיך נישט מיט חזל אין זיין טעארי פון פארוואס איז ביינאכט ווארעם, איז ער א נאר. נישט אן אפיקורס אר עניטינג, פלעין א נאר. און אוו קאורס דעי דו, נאובאדי נאובאדי דעטס דואינג ריעל סייענס דאזענט דאז עניטינג דיפרענט. לעטס טינק ווערי בעיסיקלי, איף איי א דאקטער טעלס מי דעט איי העוו טו דרינק וואטער עט א ספעסיפיק טעמפערטשער, איך בין יעצט געגאנגען צו סייענס סקול, כ'האב מיך אויסגעלערנט אלע טעאריס און אלעס, באט איי דזשאסט דאנט נאו די ווערי בעיסיק פאקט פון חזל, דעט עט נייט די טעמפערטשער איז וואטער, סאו איך ווייס מיטן טאג איך האב א טשעק די קאפ, איך זעה ס'איז קאלט וואסער ביינאכט, איף איי דיפ איט אין דער, איף איי לערן חזל איי נאו דעט די וואטער איז נאו, מעיבי איי נאו א לאט אוו סייענס טעאריס און א לאט אוו סטאף באט דער איז א געוויסע פאקט דעט איף דעי סעי איט. אונז האבן נישט גערעדט פון וואסער, ס'איז גערעדט פון די וועלט. די זעלבע זאך, אויב איינער'ס טעארי פון די וועלט אינקלודט נישט דאס וואס די מענטשן האבן דאס וואס די מענטשן האבן האבן די זאך וואס איז דאס אז דער זון גייט אונטער די אונטער די וועלט ביינאכט האט ער נישט משיג געווען די וועלט. ביי די וועי איטס טרו, איטס דזשאסט ווערי פאר. ס'איז גראדע אמת אז די זון אויף די אנדערע זייט פון די וועלט ביינאכט, איי דאנט נאו איף דעטס וואט קאוזעס די וואטער טו בי ווארם, באט איטס עקטשעלי אלסא טרו. דעט פארט איז אלסא טרו. דזשאסט טו בי קלער, ס'איז אויך אמת. יא, אבער ס'דרייט זיך אזוי, ס'איז אויף די אנדערע זייט. ס'איז אמת! איין מינוט, איטס א לאט מאר, יו, דזשאסט טו בי קלער, איטס א לאט מאר טרו דען וואט יור פרעטענדינג דעט איטס דזשאסט א פאלס קרעזי טעארי. ס'איז ניינציג פראצענט אמת און צען פראצענט שקר. איטס אבוויעסלי ניינטי פערסענט טרו. אזא קשיא איז געווען, מ'האט געהאלטן אמאל איין זאך, מ'האט געטשעינדזשט די מיינד. און מ'האט געטשעינדזשט צען פערסענט, ניין! ניין! מ'האט האט אויסגעפונען נאך זאכן, מ'האט געוואוסט איין זאך און ס'איז געווען אמת, שפעטער האט מען אויסגעפונען נאך זאכן וואס זענען אויכעט אמת, און יעצט האט מען מער אמת. דאס שטימט? דאס שטימט? יעצט האט מען, יעצט האט מען מער אמת. יעצט האט, צדיק צדיק צדיק, יעצט האט מען מער אמת. יא יא, די סאמערי איז, ניין כאטש. יעצט האט מען מער אמת, דו פארשטייסט די חילוק פון האבן מער אמת און ווייניגער אמת? דו האסט גענומען די אלטע אמת, איך האב צוגעלייגט זאכן וואס איך ווייס, אבער אבער נאכדעם האט זיך יענץ געטשעינדזשט. האט זיך. ס'הייסט ס'איז נישטא קיין חלק אין די וועלט וואס איז ס'האט זיך געטשעינדזשט אז אויב מ'וויל אויסלערנען אז אויב מ'וויל אויסלערנען די גאנצע אמת דארף מען אויסלערנען וואס ס'שטייט אין די גמרא פלאס וואס ס'שטייט אין די היינטיגע סייענס אוודאי יעדער איינער איז מסכים אויף דא גיי איך טשעינדזש מיין מיינד אויף זייער אויף א זאך וואס איך האב דעמאלטס געמיינט. יור גאנא עד טינגס טו יור מיינד אינסטעד אוו טשעינדזשינג יור מיינד אנד פילינג בעד וויטש איז נאט א גוד טינג יו שוד עד טינגס. ענד ביי עדינג איט איי וויל טשעינדזש מיי מיינד. יא איף יו וואנט טו קאל איט דעט וועי באט איטס נאט אימפארטענט. דו ווילסט עס נישט רופן די וועג. עקזעקטלי ווייל ווייל דו ביסט אינטו פילינג שלעכט. די סאן גאוס אראונד טו די באטאם, אייל טעל יו פייוו טינגס דעט איטס דעפענטלי דעט וואס אלסא סעד, וואן איז דעט די סאן גאוס אינטו די מורא און לעשט זיך אויס און צופרי צינדט זיך עס צוריק אן, טו דעט די סאן דזשאסט גאוס עט נייט און עקטשעלי לעשט זיך אויס, פלעין די סאן גאוס עט נייט דיסעפיערס און דאן לעשט זיך עס אויס, טרי דעט די סאן קוד גאו אין עני דירעקשאן. דזשאסט קוד גאו אין עני דירעקשאן, גאד פוטס איט העיר ענד איט קוד עקטשעלי גאו אין דיפרענט דירעקשאן, איינער זאגט איך בין אין א צווייטע שטאט. הו סעיז דעט? אין אנטיקוויטי דעי דידנט נאו, האסט געזען אין דיין שטאט קומט די זון פון דער זייט גייט צו יענע זייט, נאו איים טרייאינג טו היילייט דעט איף יו סי סאמטינג אין חזל אר יו סי איט אין טעארי, ווען דו ביסט אזוי זיכער אז איטס ממש אפאזיט אוו וואט ווי נאו, פירסט איי וואנט טו טעל יו וואט וואז אפאזיט אוו וואט אדער פיפל מייט העוו סעד עט דעט טיים. ניין דאס איז סייד נאוט וואט יו דזשאסט סעיאינג. ניין ס'איז נישט קיין סייד נאוט, די ווארט איז, די ווארט איז, די ווארט איז אז אז אלעס וואס אלע מענטשן זאגן איז אמת, אלעמאל. וואט הי דזשאסט סעד איז אמת? אוו קאורס. דעט די סאן קען גאו וויטשעווער דירעקשאן איט וואנטס? אוו קאורס, אוו קאורס. אין אדער ווארדס, סאמאן דעט סעיז דעט איט גאוס אנדער די ווארלד העז א לארדזשער פערסענט אוו די טרוט דען סאמאן דעט סעיז דעט איט גאוס טו טשיינע, טו וואטעווער, ס'איז שפאצירט, איך ווייס ווי. אוודאי. כ'פארשטיי נישט וואס דו זאגסט. באט הי סעד באוט. הי סעד סיי ס'גייט אונטער די וועלט, און סיי די זון ניין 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 צדיק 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 צדיק. ער וויל זיך מסביר זיין. נעקסטע שיעור גיי איך עדדן נאך זאכן. אבער גיי נישט צונעמען. האנדרעט פערסענט. די הלכה למעשה איז, איך זאג דיך איין כלל, מוסר, פון די צווייטע האלב פון די שיעור, די ערשטע האלב פון די שיעור האט מען געזאגט אז קיינער האט נאך, די ערשטע, איך האב, די שיעור האט געהאט צוויי האלבס, אקעי, די ערשטע האלב האט מען בעסער פארשטאנען ווי די צווייטע האלב, ווייל איך האב שוין געזאגט אסאך מער מאל, בערך 35 מאל שוין. די ערשטע האלב איז געווען אז קודם דארף מען לערנען מקרא משנה און נאכדעם תלמוד, וואס דאס מיינט איז אז נישט אזוי ווי די פאנטאזיע וואס מ'האט וועגן אברהם אבינו, אפשר איז עס אמת פאר אברהם אבינו, אבער פאר אלע אנדערע מענטשן, בעיסיקלי עווריוואן, די אנלי וועי יור גאנא עווער אנדערסטענד סאמטינג איז ביי פירסט בעליווינג איט, ענד ריסיווינג איט אין א דזשענעראל סימפליפייד וועי, און נאכדעם קענסטו יענץ פארשטיין, נישט פארשטיין אז ס'איז אמת, ווייל דו ווייסט שוין אז ס'איז אמת, נאר פארשטיין פארוואס ס'איז אמת, אקעי? דעטס פארט נאמבער וואן אוו די שיעור. פארט נאמבער טו איז געווען, איז נאך אלץ, אז מער אמת מיינט נישט זיך דינגען מיט מער מענטשן, ס'מיינט מסכים זיין מיט מער מענטשן. פארוואס? ווייל די גאנצע איידיע, די חילוק פון א אמת פון א חכם מיט די אמת פון א טיפש איז אז די אמת פון א חכם שטימט מיט מער טיפשים און די אמת פון א טיפש שטימט נאר מיט זיך אליינס. אדער אז די טיפש איז איינער וואס נעמט איין אמת און זאגט שטייט אין די גמרא און ער פארט מיט דעם אויף אלעס אויף כל הדור. ניין, שטייט אין די גמרא איין זאך, שטייט אין נאך זאכן, מען דארף אלעס צאמשטעלן. ווייל די וועג פון ווערן קלוגער איז נישט זיך צו זיין מער מחולק מיט מער מענטשן, וויטש איז סתם בעד מידות און רשעות. די וועג צו ווערן א חכם איז צו מסכים זיין מיט מער מענטשן, אוו קאורס נאט אין די וועי דעט דעט טיפש טינקס, קאוז דעטס די האול פראבלעם וויט א טיפש, דעט הי טינקס דעט היז וואן טינג דעט הי נאוס אינקלודס עווריטינג. אבער אין די וועג פון דעם זאגן יא, אזוי ווי די היינט ספרים הקדושים זאגן, אינסטעד אוו סעיאינג נאו באט, יו סעי יעס ענד. פרייליכן שבת. פיין. סאו, אין דעם.